roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua uma o na sāsāle aveo, wa tāpā fo i tūlia i te tā, o le whaapolo ma se whaasangi le tapa au le langi. Pei o nālo whaiva i eile au whainga luenga te TOFI a le Atua i so se whata whaitaulanga nei aso. Ia me se fo i o tāpena penanga nei whanau, e ala ilo lātou aso whaapitoa i le nei asa. Ia mālo lava le tāpuai, whaamalo fo i le talo, ia vi ia le Atua. Ia e whaamalo, ma whaatalo whaatua i au whaalupenga, mana i o lātou whalitua. Sunga i to ina whaatono le ekalesia le fionga i le sea o le tinoti o le ekalesia metatisi, mālo lava le soifua manuia, lau sunga le tausi matanga luenga ia whaalo wao mua ma le whalitua, ia Maria wao mua le presteno le auso whalfani mālo lava le whaamalo sine ia, so me se sunga i tausi matanga luenga mna i o lātou whalitua, so se Fata whaitau langa le ekalesia metisi le fonga le whaasinoti whaangu tō malatai, pia fo le whalitua ia kasa lau te le whaatalo whaatu le anganga whaaloalo, mālo le whai o le whaiva li nei aso, me se fo i o le whaatalo whaisunga i tō ina whaatonu mana i o lātou whalitua le ekalesia e whakasa, me se fo i sunga i tō ina mana i o lātou whalitua, sunga i whawhiangainga mana i o lātou whalitua o le ekalesia e whakasa, mālo lava le soifua manuia, wha mālo fo i nei aso, ma whaiva o nei aso, wha mālo lava le onsai, mālo fo i le tauatai, wha tālo whai le anganga wha aloalo, wha mālo fo i lupe wha alele o le tala lelei, le fionga ia pātele kovia lui, pātele mpātele pa i o le tuainga sao le ekalesia katoliko, wha mālo le ngaluenga fita sa whiangai mali nei aso, wha tālo wha atu le anganga wha aloalo, Whātālu whafo i le Ekalesia Assembly of God, i le tūpālangi ma le tū Samoa i o lātou taitai, mai se fo i sunga i whawhiangainga mana i o lātou whalitua, mālo le whai o le whaival nei aso whātālo whai se o whawhiangainga, i a Pastor Amosa whapea fo i le whalitua, mai se fo i tapua inga le tina mālo lo, manu mālo, i a maua i se aso whaumui, mālo whai o le whaival nei aso, whātālo whai sunga le whawhiangainga o le Ekalesia, Aso fitu o le toe fio mai, le tu palangi ma le tu Samoa, ma lo le onsai, ma lo fo i ngā lulua i le aso ananafi, ia talitonu fo i le pa ufu o tō wafu, ngā lulua i le atua malana ngā luenga. Me se fo i o le ekalesia kanana fo, Pasifika, so se ekalesia o lo tala ina i le fio ngā le atua, whaata lo whaatu i tō sunga, mana i o tō whaletua, ma lo lava le ngā lulua i le ne yaso, Malo fo i nai whanau nei aso e ala fo i tauloto, me se fo i o apopo inga mai le fionga pa ia le atua, ia whaatalo whaatu le anganga whaanoalo. Whaatalo whai le mafuta mai o le malo le ATUNU'U i lunga o penga ta whailangi lau MAIMOA mai, fea se tafo nei ke lope o leo e MAIMOA mai ai, New Zealand, Samoa, pia fo i kanata so se mea lava o lo MAIMOA mai ai, USA, whaatalo whaatu le anganga whaaloalo, mālo le ono sai, mālo fo ni ngā lulua ni ne yaso, isi fo i whaasauni fo i e. Mo le lato wa sā tai au, isi fo i o ATUNU'U, i o nei fo i aso, ua whaasino tonu, tāpua inga i pe ona masani ai, i vai aso taitasi, mālo le ono sai, mālo fo i le mafuta mai, tai fo i FIAFIA, vea le pōtau mi inga mātou, Li teo whaafonga e mai so lau MAIMOA mai lunga o penga te whailangi, whaatalo whaatu le anganga whaanoalo. Whaatalo whafo i Samoa i so tātou TOFI o lo iai, mātua uso matua ngane, a inga PELE e mai se uo e mai masani, whaatalo whaatu le anganga whaanoalo, mai se au nā le atua, mana i o lātou whalitua, whea se lalawhanga o lo o tō tāla iai, le tāla leleia le atua, mā lo le onsa i whengatau nga luenga, Malo fo i le tautua i le atua malona fina ngalo. Sau wha inga ta mama tina malo lo, manu malo, o e sa
Moa ia salinga su o le taiao. Whanau manui le atua wa se manui o ainga taitasi a meise si o tātou watunu'u. Whamalo le ono sa i ngā luenga sa o tau ngā lue ai. Malo fo i le tapuai. Tapua inga ta mama tina malo lo man malo. Meise leo sina si o tātou watunu'u. Malo lava le ono sa i malo fo i le tapuai. Whatalo whalipa i au ainga malatou tama fo i malatou ainga. Leu so ngā pule matumua. I tu au malataua ainga le tai ma le va au fonti. Sua ma le vai whanua fo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le launi una sai lua. Le afio whaatui to o whale ula. La au na amatasi ma upu ia te oile moti sa. Whatalo whaatui le nganga whaalo alu. Whatalo whafoi le mawalunga le. Mafuta mai le SSIG po le Samoa so whaatasi laulangi atoa. Fio ngai tamaitai loia ia unasa uni sa polu. Ia whapea fo ile. Sunga ia leo ta sua tele. Meise le manu mawalunga le SSIG Samoa. Wha malo lava le ngā lue. Malo le tautua ATUNU'U. Malo fo ile on sa i whengtama. Whitao ngā luenga. Whatalo fo i so se SSIG. Fie tawhai fio nei kelope o lo mafuta mai ai. Malo lava le on sa. Ai meise la le SSIG a New South Wales. Fionga i le taitai fono, ia olo a manu, ia whapea fo i laulau a fono. Mawalunga o le SSIG New South Wales nei. Wha malo lava non sa i malo fo i tāpuai. Ia ole fo i wa amatalia le au nanga le Maota Samoa Viiga o le Atua pe ona masania ia FIAFI taitasi. Ina ua sifunu ma le tonu minute ua te ainhei le itu lai ono i le TAIMI sini Australia. Tau au na tautuaina lo fita ma futa mai. Fionga tapa au fasina ia tole afoa no numano sai a tole afoa nua moa le lua. Mai tole afoa malo ni tangata ilinga noa li tia sava inaya. Mai sala ilua savai solo lufi. Fale apuna moa. Fata. Malole, devo e fata lo fale tunu ele ai lava si vai panoa lava le tunu ele yo ai lo pasoa ia malo fata lo fa masani foi. Te tonu lava ia o le fata lo fa o se mesili lena taua tele le POLOKALAME le whatalofa. Ie, whatalofa umalave i le mamau. Na mese lava i o lo whafonga mai atu no mamau. Ese mai masio TATOU TOFI Samoa. Alaska. Ioe. Mese fo ni mele alo whaile taua. Le fo ia MAIMOA mai ai e fia mōre ngana Samoa. Fia mōre ngana Samoa. Pe leo le wai whatalofa ia. Au te lo te whatalofa atu ia te oe. Nau whionga tausala. Ia atoa whaneva i aso. Ia whaftai o lova ia tufo ia surutino i lo lale mai. Ma lo lava le tautua i le atua mai le asongfua se ia pa ia le fisi mea te vai te whaasola vai lunga wa whaile upenga whatau whailangi a wa whaile SSIG te le e o maro lolo le whaile whaatalofa le tato SSIG a mese le tato atunu i le maro le malo le au te whaatalofa atu alwa ia i lau whionga tau sala ia malo tau wasa malo tau vivi ia malo whaile soifua maua wa soifua maua le ola le vava ai pea o le soifua pea ia taitonu lava ia maua lava noa mai le atua whapenana ta whaasoa atu i lunga le ea ia mese fo i e fia whanononga le Maota Viiga whaatalofa atu i lau whionga tausala nei taimi. Ia, tau whai whamalo i le alofa ma le anga le o le atua wa ana le se anoa le alofa le atua ia eu ia na wavalata. Ia ai pe nei tato te leo mafuta whape nei lunga o penga ta whailangi ma le manua le ATUNU'U. Ia le atua le fo vava ai at fo i o fo linga FIAFIA i taimi i o lau fofonga FIAFIA i le senga o lau fofonga Fai se tala na lotometi mai ningi fofonga e pari lotometi ia sauno mana ia mato lotometi ni yaso tu mo fo ina i tamaiti far e wa fo ia lato tau loto pe ona masani ai mana wo misia ya la sia mato fa fia ngai nga o failangi lan fola ia wa o le tausanga ni ia kuso ko sanga malolungi o ngai fa ya o nga sai nge ya mi o lo tamaiti wai sa fai mai sia mato fa fia ngai ia pasta wo failangi lan fola o le a fai e matua ia tau loto a o al matua ia le tau loto po tala lan fana ia pau ali mea o le whampotopoto mai e whai ia pesenga
Ia ka fia ia le pi o malolo vo ile. Ia na no fo ta ia o nga sam tamata. Ia fa solo ana ia inga. Pi manga ia vo sia fai. Fai ngala na le na fai tolo to mete. Ioi. Oi so. Lo ngala le tu sa mele silo to mete le na ma tamata ia so ana o le titi. Ioi. Ia wa fiu le tamai e fai atu I lana atali. Fa tau fai fina le fa manatu tau loto. E pe titi a uma le leile taimi o tu iai. E le o sawa tau loto le tam titi. Tu malota mafa mai lo numa le fai fai ama le o fia le mamado le kale sia me nu. Ia le wo umatu piti ka kirngai aina. Se me la fa penale. Se me fa penale ngono po o meo. O tu langa lavana ia to le foa. Te mana tua ia la sia ma te fai au lo tu metisi na ia so ia. O le fiong fo il se ia tu man tau tua. E fa ma lo sia ia le tau no anga fai au. Au fa sia ka maiki. O le aso fia mo nei tamaiti. Ia o isi ma ko pise kau vanga vo ile le po ai ia ka mai ki ma sau fa ngonga ai ai la taimi pe la na ta mai te pe na sau no I wali fa yenka ro ko e le ma faina I ka ko mo ko ka alo mal ma ku e fa si mar ko mai ki ia o le ta sau no anga lava na se mat fa fa a wone I fa sia ta mai I sau ile sta sanga ia e o tu ia wo lo al ta mai titi mo ma fai fo ina fai ta lo ta mai ia o le avangi ai ka mai ki ma tātou mātua. E masau ale fofonga pe ango fofo ile le tu loi lumo ka ngaka. Ia pisi mukia fo ile le lea. Le lea o se. Ia le mea lale a kuno la ilunga fa tatano. Nga fale. Ia ala tu langa nei na le tau loto o mātua nei. Nei man ia fainga fo ia tau loto nei. Fa na ne ya so ya alo le malo le ATUNU'U ya wai e alu ala mana I fo ila fainga le wai alu al matua ye lunga avela na ya tamaititi awa ana fa PM e fia ngai male malo fa ya onga sa ya e ngofo fa masio fo kuar ki nga ya ani ye ka wivi mai mal fa ya onga sa ka mai ki lunga se loi fo e matua finga ka yo ia ane me la misi e matua le la o nei fai mai me e le sa o me e la vive ai la to le vota sui me dunga tamaiti wa le aso le lo tamaiti ina no no fe no tau sala o te mai tau pe le aso le e fa longo ai matua e tu si le le fai le tau loto e fa de tau ala le tau loto I tamtiti o le ainga I ala tau le winga la mami o ngale ainga yo na tu si ala ia le ele fai fa tu sai I me leva I fai au no e karesia ia a fa pe ne kanesa o se ainga fa so sa e tu si ala fai au tau loto vinga ia ne kanesa e fa tau na ainga no minga la o le mo la Sunday le karesia wa le tu si ele fai o tu si ele tamaya portina le me e o ngale ia lana tulaga tautau mafa ua peo o le aso alia te loai Samoa tele ana mamai ia fanau wa le wai uanga fai le papli hau le te Samoa ma fuona fai ona tulaga le mamai o tamaiti la songfua kutoa ia e te sile fia lau fionga te pau fasi le sao le alau sau noa tatou la nai Samoa pe kasi ale asoi pe ia ola le aso le pi o le aso le kele ia mea ai ia mua ile tau mamafa nei tamaiti ia tūlanga fo ila na sa ia mātou nei asa sa wha mua fo ia nei tamaiti ia ai wasa fai whaatasi matona ia ai o le mea tasi wai le o mea tau mafa le ai o mea fo inga le masa wale maua aso ia le mana ia na ia so te mantua fai aso ia te mantua la mea ia wo te me fai tōna ai mai a tamiti ia nal fai au la vai e la le karesia na fai le lato ainga mo whanau o le e karesia to lau
le se kalisa Samoa ma kalifo Samoa pe fa ngai ko la wi le fa Samoa ma nganga Samoa ngano le wa faila le fa ngai ela le aso na o ke ngia e le fe au Samoa ia e le kalisia ko la inga wa mai le a mai moanga mai ngali wa mai si o le i le fe ia am ko le foio le mai moanga ia na sango le fe au le loko ko la va o ko Samoa o le ulu wane mo lo la faya le finga ainga le kalesia le so loka meki ia wa ngofo mai la le fe au maka meki de kausa sami la ko was ai kinga fe si uma mame uma saule mai moa ai sa nga ma le povi nga fasi mo ka meki si me le ulu le awal povi si me le try me le fe au ki kilo ko fe au o so wo over le fa lo alo ma fe nga fa ya ki o ko ai fe me ngai ko inga le kalesia inga sa ngwa mai lo sunga revenue mato o le ulu lava ese o le ele no si me le ulu o te lo no o se tu lang fa pena i lo tameti atato nei wa anei na umana mato lot mo mato misa na o fe tu le ya shofana fa tu yele fa ka ske ma ko fa ka ke o chen ya mo le kurang ke ma ko mai do fa ka ko ku na la ka ke me ke al POLOKALAME ko i feska ko kama fkanga de fa le inga la vinga le lu fu ko ru ka la ya ai tu la oilo ka ma fa kama ke la ku o la kum wo fa nga wo de si ka de si nga eu wo le fa se me finga ama nge fa nga fa ni ai ngi me sa o loko wa fa nga ko a skulimi ma ia ma wo fe for le se den ke le ko mana ya e mana ya lau sau noanga mana ya fo ila sa na tamaitini ya so ile fo wo ma wa ta si al tausa o man tu ai lo la ia le o le sia o fa ta ita ina is fa ya o malana o fa ta ita kaos ka PCP pai lo la ia le o ave lo i fa fo tamaiti wa fa kai vo ile le savali wa la o fa ta ita ya kuro ngai ka meki o fai lenga mo malenga no alu ya ka no le apa va me fa ya wa fai le zavali va eska de faria about 10 ya di liu ngai ka meki about 10 di liu ngai ka meki ya pe fa lua fa koru alu about 10 la ukengi fa ya March ya o lo ngai ka meki wale o ara ka meki ole o ale savali ngai ka meki le wala le ora kiri a wale lo fa ya o pe fa fen ko fa foi fa mai no marcana fa ya stop ya walk my life kurang ala ngai e ka wi amale ulu povire on mer mo ilanga ko por mako post pre-K Samoa walu mako sabadi walu wa manga ola ya mako komantai e mako ke left wheel yang vale wale lo ala lo kamar o kan mok sabadi left right ya ki lo kwar ka ba do le pa okay pa okay ngamba ko liu ala ya mako lo bingo le sa ni ber pesele are e ka de sia mai melpet na nge ya stadia pesele le sa fa fa ya mafo reven mafo do fa ya ki kiong e like ma nge sitni sa fa wa le sa ka sia i lalo palang ya mangi sia fa pes le ra ka mana ya se sui fo il fa fonga fo i musika mai Samoa ma ya si musika mai o like work ka ko mo le tu ila lo fa anga ya lo fa na malava e kalesia Samoa ya we sa tauti nga i nga dueng faio ni ya so ya la fo i upu fo la le tu ma lo fa ma los le so Lord have mercy leali ie a lofa mai Wa fa manatu mai le apostolo Ioane ia i tatou. A fai tatou te ta watu o tatou wang sala. E fa maoni lo tatou o tua ma miltonu. E fa mangalo mai a tatou wang sala.
Whamama I tātou I a mio le tonu malama. Samoa e, usa matua whawhine. Tātou tali tonu ma whātua tua I le tala le lei. Wa uma ona whamangaloina I tātou e le atua. Thanks be to God. Whaafetai tele le atua. So it was for maleva minute ona tale o le itu lai fitu na to fa fonga mai I si fonga mata ngofie o le ekalesia ma Uniting Church mai Melpone ia ai fasolonga le o tato POLOKALAME pe ona masania ine yaso I o tato company manosi telefon manosi le digital pe ona masania ia oe mal tu la fono fa pe fo I mal tato motu nga afa fa le nganga
Ia ona ia sosoifua le atunu'u le vai aso ni te nei whaiunga o le masina. Ia ato ai fo i mali nei vai aso. Ia whaasolo ia i si ui o le tatou maftanga. Pese lea o le atai na atu mo o tau. So o loa lea mal tatou whaalawi loa le tatou titi sal malosi. Ngana le Ecclesia United Church. Yeah. So whaatasi Samoa. Plenty Valley i Melbourne. Melbourne. Ne lau te tāti la topesi mana ia leo le ili ia pu. Mana ia. Mo le atua i la alo whaanga i le mafuta mai o le tama i atu i la epa whai ai. Ma le whalitua i a maunga mu. Me se i lato u malawa si a mato tina malolo man malo i a maua i se aso whaumoi. Alofa tele atu mo o tau uma. Toi lua sul mal 5 minute ona tale o le tu lai fitu i lo to ma fo ta mai pe spesenga matango fie ia wa fo i lau fa fonga mai maota malawa ia me se fo i lau mai mo mai lungo pinga ta fai langi mo le tu ai la lo faanga i mafuta mai o le to fai ati o tala semi ma le tausi ia sia mafuta mai perf ma lo lava fa aftai le mafuta mai me se fo i ia le fionga ia afa masanga tafinga ma le faletua ia ola itai
Malo lava le mafauta mai whaatalo whaata fo i le nganga whaaloalo nei tūlau le aso. Me se o le malo le ATUNU'U e ua le o maua fo i nei tau sala i a soisoi tau soisoi tau whaua whaatalo whaatu ai ono i nei fo i tūlau le aso e me se fo i le tau sala i a fu a mata ai sua. Malo lava le on sai mai malo fo i le tau atai. Fo i o wo mai masani e wale o maua fo i suafa nei tūlau le TAIMI. Whaatalo whaatu ia te o tau le nganga whaalo alo. I o le musika mātango fie lea ua saunia e tātou whai musika. Mo le atua ielo whaanga mo tau wha sausaunga nei tūla. Nei ta mamati nā mātua o e olo tāptapua ia whaiva. We fo i fia whaalongolongo mwhaafongafonga le tio nei. Whaatalo whaatu ia te o tau pese lea mo o tau uma. Si fonga matango fie o le ekalesia e whakasa mai a poli mai Samoa pe ona uto wha fonga mai ai na uato e 20 minute ona tale o le itu lai fitu. Ia nai whasirisilanga fo i nei tu la o le TAIMI ia o saoni mai tātou pese ia ma o le tātou maftanga le SSIG po le Samoa so whaatasi laulangi atoa. Whaia le fono le SSIG i le Pakai Chipi Norton, ia awhai e te fia lango i whanua tau Samoa. Ia nei wha moe Samoa, ia o e olo o maua mai tātou whasisilanga i lungo peau mga lungalo le ea. Ia o nei wha moe, ia o le whesoasoani lava i nai lo ia i le tau mawhai e ave e sea le tū la fono lea o le a tā mawina. Ia pe ua uma o na pāsia fo i nei TAIMI ele whainga mālo o lo oia i nei, whionga le palemia ma le whainga mālo o le HRPP e lo oia i nei.
ia o le mawhai leo na tu ina atu o whanua whaaleanga nuu po o whanua al ko waia a inga. E lisi ma mō kesi ina atu i o tō whanua whaale maa whaatu la fono ia i pālangi maseinga au whai pisinisi uma whapena i o lea lai tau mwhai i aile vaenga lea le SSIG ina ia tāwhia lea tū la fono e aua ne i pasia ina ia po o le toi avi ese mai fo i o le tū la fono lea aua ne i iai tātou i le ina ia sauloto lava o ia i o whanua se sa pisa mana ia alvai teimi sa iai e mawhai ona lisi o whanua a umale lisi al pālangi ia po le ale tu a inga ia na alu ese ale a tu al whanua o dou a inga o lau lava ia na mea tō tino po le mea tō tino lava al dou a inga ia ai o le a ano tu la fono lea e mo kesi lono winga pe a whai ele mawhai ona te tongi ina ai tā lafu ia e wha ono ave atu ai mal whanua tau i le tau a inga i o tūlanga la nā o lea e iai le matou la leo le Samoa so o whaatasi laulangi Atua po le SSIG ia e wala awa tuai mal whaaloalo ia te ilatou uma o e fia ngā lulu e whaatasi manailo ia so tau au ina ia pui peo ele o lava whanua o au lava mea tō tino awane i mamulu atu ia pe iai fo se pule anga se saina po se pālangi po se inkia po a lava i tu a inga o tangata o lo whaia te Samoa ma la tō tupe tele ia maono whaoa ai o ele Samoa o le au nanga la na o leo lo lango i nei mātou i nei e na o le tau longolongo lava ia o lo iai lo ia i Samoa o lo iai le tomai ma le poto ia ma le whautauta o e malama le lei nei tu ai ngā tu la fono i o lātou la na o lo lātou whatinoina a o mātou i nei i o lo whatinoina mea tau se leni ia wā lava fo ia le tātou nei o tātou ele ia a whai fo e telefia langolango ia mana ia fo i pea awa i te pisa pea whai e telefia langolango ia a whai te fia langolango o le asto o nai i le se fulu i le tai hao o le a whai a ili mātou fono lea i chipping note wala au mai le numero le o whata siono 5 whawhitu o tasi 5 ia pe a whai e te fia a wain mātou fono e te whanongolongo ai foi ima mai foi snau se leni 5 tāla, 10 tāla ia e fesoasoani ia i lava i lea vaenga o lo whai e mātou pōnesi o tailua vai aso mwhai e mātou pōnesi tupe lava e mawal pōnesi ave sao lava i Samoa ia awale le fesoasoani e malanga i le SSIG nuu malala whanga i wha malama awa ua matuale malama ua nunumi le lalolangi o Samoa ia wai whai mai fo i pale mia la tau ma le vaenga o lo o le mia uma ai whai mai fo i lo i o le SSIG la tau ma le tonunga le SSIG ua makua ke le wha le kongo lo ua iei nei tātou ia tonu i le se mea tau wha malama ina pe on tātou tilo i tātou uso atua o i tonga o le whataita inga le leile nā mō tātou pe a whai e le ma whai ona tātou tūtatongia ai tā lafu i pālangi ai mai se lava le malo o saina e pei ona iai ma whai mai a tātou i Samoa whalinga nā whai e te whia awain mātou matanga o whatasiono 5 whawhitu o tasi 5 te wala au mai ai pe a whai e te whia awai chipping noten i le itu lai se fulu i la stona o le wai lunga lenga ia le fionga li loia pe te mana stato peselea ia taluai o le ua mawal tātou avanoa o e maltu la fono i o la so atu loa whaatalo whaatuai le anganga whaaloalo i le fionga i le sao le whaasalauta o le ainga sātu i mafono le tapa awa le ala taua le tusunga i a le ota suatele tūwhele whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ma lo lava le soifua manuia mano fo i le onsa i nei tū lao le po foi show lofa la ofionga i le noa la ofionga le tausana no tate proclame ia fa pena foi ia
ia whatautaina pionga te pāwhasina pionga ia tole foa ia mesel tatou vaenga fōlo tam whai a tina tatou programa o tatano i lunga o tatou o tatou TV ai whatalo whatuai pa ia malu na tunu ro whapong mai nei tula o le aspaia ia sa o le aso pai o te o le whanau ia whatalo whatuai ma le anganga whaloalo ma le anganga pifia i le malu man pa ia le tunu ro tarfa auto sini Australia te o lo whatalo whalama la o fionga telefoma la o fionga tausara. Ia whatalo whatu fo i lau fionga le sao, lau fionga le tapa au le la taua, ia por tapa au fo i le mali atoa tau na papa, whatalo whatu lau fionga i le whasalauta la inga marosi o sa atu mafono. Ia polo fionga fo le ngāwhatasi, ia polo fionga fo i le tupua tai o li i pe o na lausi fia i o tupu anga, i mai o i le tui manua i a tufele, a le lea mo te whaamarurua tu fo i no wale mose tātou fula inga lava yaso ia anda mo fo i tala te leo avanoa lava yaso on tuat fo i ia sa motu telefoni pe on whaeloa mai le fionga tau sala a nei tu la ia whaftai o le fo uto e maua le avanoa tātou tu e whaasoa e lunga le tātou pokalame masani e wā fo le whaafonga le ATUNU'U i so se i tu e fia ne lau langi maua mai tātou whaasalanga. Ia o tūnanga masani o mo foi tala pasala Atua ia o lo whapenana whaangasngase foi ma o lo whatolia foi la fionga li loia ia tau le leo sumai ia whale mai ia lo whangia le Atua ia i pelo na puipuinga ia i meselo na leonga i lo naola ia mese foi to e fua ia te ian marosi o no tūlanga o lo iei tātou i Samoa ia e maua lavan marosi te i lava ua o ai ni mai whafuasei ia o le fingalo lava le Atua ia e le seua sesi tautonu ia lo mau fu ia no fa penanto e sa ili marosi atuai i fale mai tele pe o ATUNU'U i fafo e va lava la ofenga te pa fascina la ofenga a telefoa ia ta lava le o lo wa mo mai fam talanga ile pata fanga ngase ole fitlenga ile ia tau le leo sumai ia o lo whapenao no toi mōl mai losie a wina tuaishon ngase Wellington a tono o le vaiaso lea po le asonfua ia le fionga ia tau le lea sumai tio ia po malolo po o lo silfia i nisio le ATUNU'U le fionga i le liloia a whaftai le lofo le tuo lo mōle e avanoe no mo ai malos ia whapena lava ia tātou a tatalo ia ona i tula fo ina tātou le tui mo PELE tātou a soifua malangi mai ia mesia tātou lo tau whai tuto mai le sao le sio tātou ATUNU'U le onga tonu ina ia alu le ai tusai malfingalo le tua ia tailava ia no tatou programa wifi fonga tupu mai o le ATUNU'U ia lo fa penano fa fong mai le fionga te pa fascina ia whaftailava fionga i tau sala ia leo whaftailava o lea wa ngō whaia mori atu lo whaangal tātou pokalame ia se teimi whaia siasi atu whaia le i tuua le ATUNU'U mo ATUNU'U i fafo mori atu lo whaangal tātou pokalame ia lo whangia le Atua ia whapena o na pui pea ia ino na anga lei e tele tofinga le lilo ia tele foi o nganga waa wa foi maro Samoa e mese le kalesia ia maingum whanau nei tu la ia ole ato e seu mai whanua le tanuanga pe o motusia foi tanuanga na musumusu mai ei le fionga ia inganoa fionga le tātou tausala le tātou pokalame inganoa whau lo fisili le ana e fisili le fionga le lilo ia manua maua lo TAIMI ia malo whaftai o whapea ui o pasi loa le fesili ia malo lava le on sai lau sunga le on tasua tele ia pora o fionga fo i le li lo ia talua i ona o ta fesili mana ia lava le tal noanga ia u whale tonu mai le telefonia oe ia toi tau fsota ia tua wale ai lava ia ai o le sa tu la ia tu la fesili ia i se awala e ono o atua i se leo
o le mamalo le atunu I tono le palemene ina ia taufia ia ai talafu ia ai se tau tongtongi ia mani finifi pe tau faa uma isi ai talafu ia na toi ai talafu ai lea pe o whaingo isi fo I tu ai ngao fofuanga leota. Ia, moni lava, te ana I silfila o whionga tau sala. Mana il fasili o fasili ne o mtaupu ne tawana silfila le atunu. Mai o me fa pea la o whionga tau sala wal fa whonganga le atunu. O me tu pepa. Le mo whai o na aloai tangata. Mai foi le whainga malo Italia ia tangata ia lana ia me na whai. Le mo whai na alo. O la lava o lo tatia ia I whawaa o le atunu. Lo iai le whausnonga o lo iai vaanga leo tuto tasi ana susuranga. Ia whapena a whai a ese mea whai a sois tangata anu ona ia whai leine se fisili lumo o whamusnonga sili. Le mo whai o na alfia ia mai a whapena foi pole afin ngalo le tua tusai o whainga malo ai o mai foi se whainga malo fo ia o na whainga malo fo le mo whai o na alofia ia pisi susu enga tata lau tele te pe foi o tato programa tawa o na tali malo sili ia mai le mo whaina alo as mea wai tu pepo o mea umalava lau whionga ina no mat foi le whawhongana tunu le mo whai o na alofia iei lava le anga waa o tangata umalava whawsilei lea ai talafu lea ai talafu ai ai foi se meo o lia I me se fai whaala tua tali lava tangata na o lo fai me whaala tua po ai po sa parmia pe sa minista pe sa paipule tali lava iai tu se mana ia whatinonga le mo whai na alo whaaftai lava le inga noa watari lo fasiti Ia o lea lava o lea e sau no melo whionga le rino ia le ona whaitete o mia tofi le tunu ai whaala tua le whainga o stapulea awai le whaina alo mai ia whainga I susuanga ale milia po susuanga foi tangata o lo mo le avanoe mea ia tuwhinga ia le watari le fisili le a whionga le tausala a o le si la fisili lau sunga le lilo ia le tsotele o le tūlanga lea ua lea wato e tolo po ina le palemene ia le tūlanga lea o le pasia ina lo toru lea o le tulafono lea o whanua tulafono lea ia o whanua le mafuea na ese ia tō whama whautanga le ATUNU'U whaasua lau pule nei telo temi o le wato e tolo ese mafuanga o to e tolo ai ia mafuao no le avanoa ale le ngata I famsini silipo ya le ngata forna ia o avanoa on famsini o lo anga vai fai ia I le longa awa turanga io o me fa pea ia an pea on fali atu ele SSIG wo lau o fai le lato lato tangi portar sanga ina ia fa penao na famsino ino tu la fono le AFIAFI ia fanua falanga nu ile awan I avisia ile o tu sai male fa vai kawan fai se palo tela tele su ele ngalo le tenu pe kawan lisine fanua falanga nu ma fai en fa maunga fa tu la fono mo kes ile tu langa na le sai ai ta vele le estar sanga ale SSIG yo le alava lo fatetali tulanga mo le avano ya ona le o famana tuma ya tawe le sunga su ya ayo topo na wo tu yele join mai o tau puro mo famstonga ya le ava o leo wato e tolo po ina e le sau noa mai lau sunga le ilo ia se to siaki le po
wala sulu o topa e tau sanga nei na le fa pe mai lumole fam stonga sili ya lea se fa tari pe tanu ia pe ole tulanga le mai no sa no ala usunga le lo ia pro fiona sa pe tulanga le wa mafuena va tu se facili ona o le wa to e tolo poina le pasi no le la tom tapu ai ona ole tulanga le wa vatu le tau fa fia tu tonu le ia le mata upo le tangi ale SSIG por le salo por tulanga le wa to e tile e tu al valungo tot po le final foi le ia ona pasi alo ia lo la ia ia tonu ia te lo le mafatele la le naitu wa le la fail fam sinonga o le tulanga le wa tangia mange i la usunga le ni le roia le tele o me o sa nge lunga i lunga le media i lunga i upenga te whailangi lunga le YouTube le lunga Facebook le ke e mai o usia tunu le ngato Fiji ma Tonga o i Afrika i mea lava ia lea mea kau ele le finga winga ele o le awa mau ki ngoa mangei o levan kako tala noa i temi o te e winga i le sauno so mai o le malo ia po le fionga fri li pali mia malato whainga malo o lo o malu pea ia whanua ta Samoa lo malu pupia pea le lopo la me leve vesi ne le SSIG a lewa mau ti noa mai nei lewa lata temi la a whai eisu enga wari ari mai ai le aila e le o malu a tato whanua o le awa fusu malo si mai ale malo o le koe kea fo de malo le to iai fo se la to langona e to e poala val fa se atu ia atonu o lewa iai le mea lewa ave nei le tangi lea o te loa le ase tu langa fa tiro lau sunga le lo ia le tu langa lewa iai nei le tangi leo vato le SSIG le i Samoa te loa le ate le se teimi to e tolo le mta apu po le mea te o vave na mo mese tonu ia fa fonfoi o fionga tole foa o mea ne o fam talanga i lungo o penga fai o penga i o tanoanga va mau tele lava fainga se fa winga o mea o turanga lava o tato ele o tula fono maulunga lava vai so enga lava e vai o ili tula fono fa vai o le tula fono fa vai e le se le no e lunga tula fono fa vai e le lunga le palmira e le lunga foi ni company mau tupe e le lunga foi se tanga lava po le aur maro le lunga e lo mo fa vai a fai o le ale bela fa del fa vai o me la na fiola o mele tempo ele se sachi ave le causanga il famsino sili o tempo vai fa vai fausta ia tanga tauma ele malo a fai o tempo malo fa tau ia ele falanga no ala vai fa vai le fai ele fai lama a fai foi la inisi o ye inicio la to pauinga te pelo ia o mela ia faitua ole aya la volta te ora ta tono el pauinga ele o favai o favai o tu la fono mo lunga tu na so o tato malo ele ai se situ la fono lunga tu favai e usta ia el favai a favai le faina fataua ele foi lava onde foi lá na Helena ave tato tarusanga ilumo o famstong sili ia awanga foi na umea a fai tine ia se tura fono mo favai ia ave ilumo famstong sili se tanga ia famstong sili pe mo iwa tine ia fale nga ene se tura fono o tulanga la lei e tato pea sa volta to pamtlanga o le tula fono le fatau le falanga numeris momokes ele tu sai ma vai o Samoa na le ave tato tausanga o tausanga le se o le la fatetari o le so fa ponga ele pamsong sili
o le solusolula ia inale na ia faila o mo se sam talanga i se sias ia o le solava na pa fa na langa le ele o se so tainga pa tato vai se chi ia o le mo mona le ale se no mai o no to tolo ia a sabla le e tu ala lo mai su ai o le solusu lo na tu ia nai o mo mai o to na o to tolo ia o ta tolo tu langa na o ia o fa vai ia ta ia la mai tu la fono Samoa ia me fona na leona on vai pe suile ni fa na malo ina ia mpaiento mai nem ta pu eta to ele fa no ia pe o tūlanga na le ale manino le lei wale update tu lava le tatou tanoanga i tu sai mo le tūlanga i lau sunga li lo ia le ala manino tatou fatatali ia le tūlanga o le asolufu lua ia po le ase tūlanga o la iai te manatu foi o lo ye foi awala pe fa pe foi le mo se tali le lei te lo foi ni si awala tai pe me ta vai New Zealand i no watu taso seksengi e le tali ai na New Zealand sa fa pena ave o i Peritania te lo e o tato se tūlanga fa pena pe te i langa le malo le ai malo si de tono le official farms no le ai fa sili fa mole sili pe a fai a sauta to tali e fa pe mai o le apasia ono o le ama e mate e ia si la asanga e lo sungo loia e mafainto e tamu fai tato i lumatu mai lea po o mai loi ia pawa o mele e lo mai tau sang o tato fai na palota ia ona ia le si awala awa a fai a sui el malo ia ona telele o le no mai por putuengo tato le farang no a to e vai for ye po la tulanga yai ia fa tai lava ele na wo matu la ma fasili tulanga le SSIG na pau mea ia le nei a te tutulo pe ia le matu suile nei o King Fai Popo ia matu nei ia le wa tulai mai wa mo foi tala fa salatu ia pe foi wa a fia i foi lona nu marona na fanga i Samoa no tulanga lava i le ia o te loa ia e longa e mafaina tato tano le tulanga o me patino lava i le nu malala fanga ma ia ono tulanga fa pena o mela no o yei i o le fionga le lipan ia mai le lavo pe na faya sa from kala o talia pa fa pe o e io la filfili e King Fai Popo po le sunga ya mala tu moia ya leo tele to Moses from kala fo ai le alava tata ya o leo to e sa fo i lumo na fam kala tu sai mai o le sunga ya malele ya ale alava faya ya mem ma tuat talinga yo po tau so mai turang o me fa pena ya fa pe ho yo yele yo le fa ta ya tu mo le nga fa lo ya ne na te lole la i se temi ona tua ato lole le mata pu si ta pena le ma mo le na o me ia le wa mata na tutupu mai ya te tonu ele yo o atu le vevela o le atu langa o le tu langa le pe to fa ilo fa mtalanga e lo sunga le lilo ia i le mele mo sa nei pe o wa nga ia tu ia le malo saina i le mele vale tasi i te tonu isi tonu lo langa e mesen al mane o le sau le sa wai nu e Afrika ma Jamaica e mo tua a mai ai lunga e tangata lau tele i le mele le tupu sa mo e pi vai tele tatou na i le tu langa le tulanga le al me mo le nga faftai o le saunanga le si tamalo le tungo le lunga le lana POLOKALAME e fa pe na o le ATUNU'U saina ia e o mai tonu o le tau su ese me nga ai wale ese wo over to tele tangata le ATUNU'U e matitiva ia o tulanga na e tati ofo ai le nganga pe a fai
ai mamulu tātou whanua ia matulanga na oisi mea ta te le fia talanoa te li ai. Ora ne pauara le mea ta te fia talanoa ai. O le tūlanga lea ia awane mamulu tātou whanua. Ia atu ia le wha atua i le tātou atua. Ia mai se lava ia o lo ala mai ia le fina ngarupa ia le atua i le neima ta upu wha a fia ai malawa fionga le li lo ia le o tele. Whaftai mo ngā fōsia awa tūlanga ravo o ATUNU'U peo si a tātou ATUNU'U lai kiki. Ia e wha vai ai le tua mai wha vai ai i le wha vai. Le mwhaion tātou e si ai. E so se ATUNU'U fōi laulang. E pea i newa tau. O lo alo rato anga pe wha pe whio ona wha tō tele lo la to fa tau fa ine ia a tupa I lunga le tele o la te tupa moa o mena tele o malo le o lo iai ia e fa ele fen fa na le fa so ine foi tatou o tatou tai I me fa pena awa ele fen tatou fa mo pe I tulanga o so ne vai fa e tawao na mo se tupu moa le ATUNU'U ia pea o ATUNU'U na lai e wha vaela la tau tatununga I mo meo atina e whai tonu ia a o atina e le mwhena alo ese mai le fisili le pe fia le a whai o tangata o le ATUNU'U o lai o lo a fia le whainga o pisinissima me whapena ene I e tele tupe moa le ATUNU'U e whaiela tu POLOKALAME. Ia o me whaina, e lea se ATUNU'U nei la ite, e tātou ATUNU'U. E whai ATUNU'U Pasifika. E leo manao, e whātou tele la ka whaitau a whai. I e tele tupu maua I tono le ATUNU'U. Ia o seo tātou ATUNU'u. Ia e leo pōmala e le sile fia e le ATUNU'U. O lo whaafafonga mai whoima, a pena whain tātou whatanoina. Ele tele te whaitau a whai. Ele I tātou whaitau a whai I se miliona po se lua se lau afi. Le ai alo a tātou I alo se lau var se furu. Se lau I se furu. Tau se so atu lua se lau. Ai le tai e tātou o il me tau o il whaitau a whai. E mwhai anu whaonga. E mau hain tupu mau estele. E pe mau hai se piliona. I tūranga me whapena tai pēha o Melika, Masaina. E nai tele tupu mau e ono le tele o pisnissima tangata whatau. Ia o tātou e le tele ni me whapena. E le tiki whola tātou le tupu mau al malo mau mai. O me whona le sa I lini solo ele. I so se malo e tūla I mai tūno Samoa po Pasifika. I sa ili awala. Ina I e moan tupu e whaatinoe ala te POLOKALAME. Pe o whiti. Pe nā fo I tonga. Pe nā fo I tātou. Ia a pao mea. Ia maua tō vai e tātou. Ia wane mamuruna e tātou. Ele whananganu. Awana pauna me mausari e sio tātou anganu. Tātou whaamatai. Tātou ngangana. O tātou tūma e whanua. E whapena. Awa mamuru o tātou ele. Ia o muru umo me umo Samoa. O reise me o e o foi ai tātou nga whaalotu o a whaina. Tātou nga whale aina. Ia ai o tātou e whawai matai whawai whaaloalo. O mena e whawai si o tātou anu e o nga tasi matuswhaia. Mani. Ia o te loa le whaafonga le mamaru le ATUNU'U. Te loa lava ia o pia na e saunoa te lo temi lau sunga lililo ia. Ia e whātangi au ma tūlanga fo ia te repeat ma tūlanga whapene. Ia le lei lava. Ia au le are tari mai a lea sa whaamanatu atu. Mai e le mawhaitele e se vāenga e toititi. Mana o mia lava le au whainga toa tele o le mamaru le ATUNU'U. Tusa lava pe nofu i ATUNU'U I whafo. E ia awala e whaiai. Whaaleo atuai wa le tūlanga leo mato mautinua nei. Ia ua manatu ale malo e whaile tūlanga o no I ei nei mea I tua o nei mea o lo fefe fo I malo ia te loa o tele o mea o umana na saingi whaana nā le malo
ia toi al pasi o tulafono lea ia na sisi leo fu al malo faatasi mal malo sainga ia le tele po se malo lava e saunola o fionga tole foa ia ia one ngaro ia tatou o tatou dei o le lava e tau amal tatou fa mai pela o isia tolo e mana mia ia tupe e so son mai a walfa tino o tatou me fai ale malo e fa pena foila ia al pan mia marana kapulenga o la ese ailiala ine ia katono pe Samoa ia ilato ine ia fatu mau pe lato tono pulenga fal malo ia ese ala tu mai le tua ia tato silu yo to silu fia o le tua ia le poto a fi poto lo tangata yo sai no le tato va ai silia on tato pil tato tu spaie matango fie pole ata so tinga ina ata tu pili tu spoi le tu la fo ina tato le tua mali ai ta mauta to vai ele fai a ona tu la fo ina tato pa fai ve pe tato o tunu kelsiano o tunu tato te fai me fatasi ma kala lei yo tato te alo ese mai fa vai tala lei wa tala lei le fa vai tato malo ele mo fa tato ese mai me fa pena tu lang fo le fa la fo ino o fai se au ya tamo fai le malo ese le fa la tua ya pui tupe le pui tupe la fa la tua le fa albenga mai si fo o ministra ma fa o tapulenga ine ia o sao ia fa o tapulenga tupe mo wala tunu e fa le ine ia o ne fa mai maua le afu le tunu ai tele lo pelo o tata ya ona lo la ia le o lo tam fai ngai me mo la ko la vai o le ke le ko a o nga me mo la ko ai a la ko fanga me nga le fa ke o le la vai a mo for temi o mato fai tawa tu singa le mida le olapi ia wa ve la va le olapi ma wa pe wa soani tele mamanga o matolo no foi fafo ile ai o se media a finale a tatou e pe sau tasi lava i lalo le malo a pe le olapi o lo sau ai tele o mele nei e fa matala mai mesale tu langa tau ai talafu ia te manatu a le hotel ia pe tele lopo te fia tau tala ia olapi ai te awa ia totas o le matua le leia olapi le mafai ai ona baua se opposition e fisilingia ai le tele o mea o lo nanai tu o le tatou malo ia le afuewa tinana fusu atu le malo ai le tali mai le tele o tuainga lo fai atu ele se temi mua mone le wo mone tausanga ma la tausanga o lo fapena ona faafile mu mai fapena le malo ia le to tasi vai aso no o lo le vai aso feile fai ngasuenga le porso suina le o le mau lea o le whabai. Ia, whawhitai, polea lava me whai so se maloa i laulangi. Whai a lai wha tirsilumata ai ko a where palota. Le ma whai o na alo mai a whai ngā tangata nei whai ngā palota leanga manatua e tangata i whai ngā malo fale tonu le aso palota ia o me lavana talo ia palota sao tangata e o to palota i me tinga ai ioi awa a pawana me ia mantua i tato ele le aso o le palota ioi po ai le tam fai avesi awa avesi lo tato ele io le se malo Wale toi ala tato tala. Upule ata io le vi tofi fai malo. Pule foi lato TAIMI fai palota. Ia a pa mea
ia lo fangia le tua ia one tatou o se tatou malo pe o fanga malo o lo besi mai isi tu la langi ia tatou piama pea ile tua ma tatou tausi tatou fa vai ina ia fa uma me o mai tu se ma tatou fa vai ia fa ia la e sau suil malo ia paulava a fa ia la sau tu mau ia tatou on sai paulava a tatou talo o tu la fo ini tatou le tua ia to le sao Samoa Pawal me ia maule nganu maul fa lo ia maule tatou le tu soifua tau sile Samoa malana fa malo ia ona o talonga fa pena tatou talo le tu so uma oni tu la fo ini tatou ia paftai mo ia man fa lo lava la o fio to le fo fa pele fio e tau sala ia inganoa mal malo tupo mal paio la tunu o fa fo mai ni tu la tatou POLOKALAME ia paftai tatou te talo oni tu la fo ini tatou le tua i paftai le ua manino le tulanga paule me ia e suite me tau sau fa vai tau sau le nganga fa vai ia ona o e mafua mai lavo to telo mamalu le tunu o lo alala ma papa au Samoa ia finale le mafaina fa ia trace mea mai maupana fa pe palota ia le mamalu le tunu i so se pito le nei laulangi ai se mania le alo le malo tatou ia fa lave fa mo ia me uma o e lo alala ma papa au on me lava va tole tu ia pe le ngana lava na le tam fa ia tape ia mawole le si mea le na mato ia le talanga e senga o taitai on malo le sunga le TOFI etial sana i lon foi temi i le amainga o le tato malo sa mole tretele e mai e to ina e tali to ina ia i le ATUNU'U ani fa sa e tali nunga le ngana alo ia ma le ngana malu tulanga e le atoto fo i le palemia ia TOFI ia ai sa mafai ona ia cooperate ma le ATUNU'U pe so tai ma le ATUNU'u e tusai ma le nganu tali mai a pe wo faitio le tato taitai nei le susunga ia tula e ma le ngoi ia ono tulanga le faaloalo na tali faanga ia upu masoa ma upu mamafa e tali mai le mamadu le ATUNU'U tasina faitionga lo saune le vaiaso nei lunga upenga ta failangi ile le faaloalo tato ali palemia ile fainga mai o faupunga e mese me tu love le ATUNU'U o so fanua o le pelia tu love o tulanga fa pena wa fa pe oisole ia pe lima ia upu sala sa ia pe o le mena le ese ta i to le fo au lava ni ngalo i lo fionga mal tatou POLOKALAME o Samoa mamala ia au lava ni ngalo ia le tal tono alo tato le ao tino frofo mo woro Samoa mo tal tono e ma Samoa mamala e leo maliliu tato tua o lai lo lungo lato tisam mamat MAIMOA tato oferta mai po tato me fai waran mane illa to TAIMI la tro alera fale tono tato TAIMI dala sile mai sio na yo tato tua por albe tato te fai por o tato se tu pulanga ngao i po se tu pulanga fai mele ia tarusia i va ver o mai il palota ina ia tau ni tangata ele o la to ona le tunu o Samoa ona le tunu ele no fai a palota ia tato talo ina ia mole le so forma langi ma ngata foi i tatai ma ai mo fa fianga le nga pa ia la to one la to te enal fa fianga le nga pa yo lo muso swati final le mo le tunu o la to tan ia fangia ma ia pa penano muso swine la to le nga pa ia ene ia maula to fa to tua ia one o talu pa ai talu mai tulang o me tona yai o le talu fa tamari
Fai le tofi le ATUNU'U pe on la to umi ai tofinga o le ATUNU'U. O tofinga e fatino fatamari ai leo fatino e tulanga faala tua ma tulanga me fa pena e maua e te oio tangata ia pawana mea ia lo fangia le tua lo to so forma langi ma ia tatu toe ma fute taimi o luma ia matatu to tata no ai tulanga o lo aluanga ia awa te loina taua o ki fai popo ia ele ese me tupu mai e asa lo malele ngai auskadia ne ai sa loko ia mako suyo SSH o king fai popo ia alewa to fa matulanga ia upu masoaro talafo ele fionga tato tai Italia tu ai ma lo te mete te tu ai pe a kinga le ko inga ia ele ia sesi na fai atu ia o lo ngofo lava pa le me mata mai o ia o tangata fa pena o upu mai o talafo mai o upu mana fito mo ia malon to finga ia ele fai na vai fai atu sesi ni sol fonua mani fai papa o tu lo fa fonga ngale tunu ia o mea lava na mai le fonga pa le mia i lau whanongongo a mesen mamaro le tunu o te loa e toi whaafo i fo i ona upu i se teimi pe a umale whai ngā pānota. Ia, e sawa teimi o tangata ia, e le mwhaina alo pe ana whai ato Samoa mamala, e toi whaasanga ia mana saunoanga, mana la fonga le mawhawhau. Pawala mea ia leo Samoa whawai le tua, e malosi le tua e los tangata. A tatono le tua la foina Samoa e le tua. Iai fol teime e vai e le ame tono le tua. Ia ni to salmo foi la ia lea. Ia whaatai lava, me sili lea wa mai ase vai ngatele lava sa mna o FCD atu i lau sunga li lilo ia, ia whai alofa atu foi ia te oe, ia le no malosi, ia malo tam whai mwhawe le tu neva le po i Samoa, ne tu la ia le atu ia nea vanoe te saunua whamawai mai e lunga o euro whaafonga mai le tātua tunu. Toi mau whatate mi lewa yaso e le i whaia whamsinonga le la sulusu malua, atu atu nea vanoa lo tele. Te saunua whaata mari ai. Ia tele lava, whaatai tele lava mlo la nganga whaaloalo i lau whionga tole foa, i lau whionga tapau whasina, ia, te ai. O nao lo lua, mawa lua mai ma la whionga ia ilinga noa, la whionga le tau sala, i whapena foi al komiti o le tato whasalaunga o lo iai al tapoinga la la taua, ia, la whionga ia ono fia mali, ia, whapena foi ia no mia mali, ia, ma le tato vaenga o lo langona o le tato programi, ia, ai mai ki lava loftele atu le il whafonga anga le tunu, tupu ma lim fai pulo Samoa o lo whapenao tal whautu tono Australia tele. Ia, lof tele atu isi o tatu o tunu. Ai mese lava foile, malo le ala tau lo whapenao na tau mafute nai i Australia tele. Lof tele atu lo whionga tole foa, lof tele mo Samoa atoa, le anganga man whaaloalo, ia talo ia to manua le tua i nama ia solo loma, i tawhai mōle manuia, ia lo whangia ia kato ngā lua whatasi peo na masanesi tato anganu, o le tanga le ia maftu whai. O te leina, o Paulia, o misiona Peter Silina, tau a Yesu Karisu, le lava e no fasa moi mafai ele eke me favai ai favai lungo langa no o le tu fai male sanga le ai ia fastai lava to fase fu nei temi fastai Samoa no la fa fonga fastai lava to le forma il noa ia so fu ia no fu ar sa so fu ia so fu so fu ia no fionga le ota. E watu la imentato taimi wa luas fulu malilima minute ua te ainei le itu live fitu e nātou whaafonga mai whaataltal noanga tato pokalame o e malitu la fono. Tato mfoi i o whaafangongo tangi au pea lau whaafonga pea i le tau mawhai mai o le sunga i le li i loia i le
sunga ia leon ta suatele tau wha malama lava le tātou mta upu ta tonu ia iai lava steimi pe a whai o le a ATUNU'U wha moenga ia o na tātou iloa e sa o astoi ina malana wha so e sa mai pe i le aso ma le aso pe a whai ai a vea tātou whanua e saina. Ia, te loa lava ia, i sia te mi te vai e fo i e. Tele lava me ta te fiafsili atu le sunga le loia. Te mna atuli a le point. Le point lava lea ili ngano atuli o whanua. Iu e isi mea e mawhaina fix a mea lea. Le mawhai. E wansa ka maua le malo. O le whaasoa me lo tso tele ia te au. O le whamanatu. Ma mataulia foi e le telesi me mawhaina whai tātou. Peilan me le whai SSAT i nei senior Australia. Tu sai e tala noa whai na pole ase lato fsosoani. E ave i uso ma tamali ia lo taua. E le ase mea wha apea o yesi tātou me mawhaina whai pe tusi tātou statement ave o pole ase me ne aia ma se mea matua pupungi ane ia kalinga o palimia ia tātou. Kua kawaso ai ngan malo ia kako. Le mele na ia malam lama i foi o tau ia me so tau ia teita ia tato SSH. Ia malam lama i le tūlanga tonu wale iai. Ua le MAIMOA te me e finale whaare ngau le mali iai polea ia focus au. Polea asa wale mwhaia na fso soan ia tasi ala wale nganolo te ilua. E tasi a na le tua tau se leni. Ioi. O le tūlanga na i lau a fionga. Pe o le mele sa tamalanga i Samoa ia ntale a wai whaatasi le VIIU. Ia po le whamalama na village education unit le kau whamalama ina la o le mamalo Samoa e winga i le tūla fono lea anti e lua fema le valu. Ia o le ngalea sa iei lau sa e whaimalanga atu fo isa o whai peona iai. Ia ai o waluaila o le nuula le o samatau. Ele o le nuu atoa la samatau a se vaenga o le nuu nei ainga o samatau. Na o lato whanua la whapea le tala le ainga. O lato whanua sa alisi ai le westete. Wa le ingei la se westete. Wa koe fo ia kula kufangua ia lato. A le wa apatu le malo tu di ese lato. Whaima ye lengi whanua o samatau o whanua le malo. A o whanua o samatau o le na ave mo lisi ele westete na mai taimi. Ia o na matau atu loa lea ma tamaitai loa ia uni sa polu. Ia whapea foi ia lo na halo ia Josie fui maono lea e na te taita ia nei le tātou tangi lea. Ia sa whamalamalama uni ia i le nuu. Ele i o maila le nuu toa o na peo le ainga lea o le itua ma le nuu ai whaisto te lo le ainga. Aina iei lea wanoa le pule nuu e sawa i whaalongolongo. Ale ainga lea vange sa ngolo whionga tausala. Oi le ainga lea? Ainga sa puni i oi sa matau. Ma wala lea wanoa le pule nuu sa matau e sawa i whaalongolongo i le ta upo le SSIG lea na tangi atu e le ainga lea. I o le mea la watu po tūla i mai wamala malama le ainga. E whaila ia ma whapea mai la tala le nuu e tala le ainga. E tele a taimi e va ai e va alele la e alua i tua ia la tau whanua. E wha mai lole le tala le loia ia uni sa polu. O le mea na le wafai e le malo, o le wafua mai lunga ia whanua. O le whapea po a mea va alele na e whai, ala wafua mai lunga ia whanua. Tu sala e whateta inga sa whai e uni sa polu le ngalawana ia mawaina. A whai o ne nuu le whateta inga nua mātou o Selailua. A whai la nua Selailua ua kusai alua lualfa nua Selailua. E umaloa ia mea la sanga lue ina. E iei la o ngā vau e le ita ina. O le mea la na whai mea iei le malo o la tau e ana whanua na. O tūlanga la na le wa maua fo i lo i al SSIG o tātou. Na umaloa te le awhesile si a inga wha na uman mātou o, ai te o toi wa ai atu nei, o lala wa toi talusanga mai le nuu ato sa matau, i le maftanga le SSIG le loia, e toi o atu lato maftanga se i toi whaalongolongo le nuu sa matau, tu sa man mata upu walanga o le nuu ato e ana whanua, e le ngase a inga sa puni, mana ia me e ala lau saunoanga,
Ia fai fo il whaaloalo mai fo il nu, ia o whaaloalo, ia o le se leni lava, mana o mia o le ala, fa tauwalwala au fo inai, nai o tātou tangata inei, fai lava i te fief sosoani, e mawala wa mano i te sosoani mai, ia fai fo i ele ai, ia li se me o ia ngā lulu e pia, ai o tātou ele ha, ina ia tū mau pia, ma uane i tāngo fia, tolfo. Ana sina mea leo manua e o tō tā mai e lau whiunga tau sara lau fisili lea. Ne whaina. Tu langa lea, ia matali whio whanua o samatau. I te tau ana i matai o samatau o tu i whanua pe e o lalo i suafa o sao, ia maainga. Ia de pele o puni, ai o whanua ia a tau lesia ainga. Vanga ia pa ia o finale o le mwenga matulanga fo i na masani ai, le tala le fale matulanga fo i o le ele. Pe o whanua sai lalo le westete. Ia lea lau toi fo i mea whanua sia ainga, wae e le se whanua tau se whanua se nu. Wa a tau le nu o le metele. Ioi. Ia o matai la le tonu nu. Te loa matai tonu ana o lo iaia ia whanua. Pe lau te loa o le ewa toi mamla manene nu. Nana na whaina ave le malo. O na laiva i mani malo. I le isi whanua ta o se whanua se nu. Pe o whanua matai. Lau inga lai mia le au whaatasi o matai. Tu whaatasi. O whanua le a lea, o whanua le a lea, o whanua le lea, o tātou o le nu. Ia, malo, o mātou e ono whanua. Pero tu langa na o lo te loa au ia lo tupu tono nu mara fanga. Le te ke advance le malo i tu langa ia. Pe nga mai al malo fa ia oila. Oi. Ja, le ka mo ko so fa le. Ja. O le tūlanga na o la fau e sauno o tūlanga na tu sai o whanua o le ainga sapuni. Ia o molela ele na o le ainga sapuni o le nu atoa. Le ngai te le vainga whanua o le nu. Ele o popole la le ainga sapuni e isi whanua. Au na la toa ia. La toa whanua ia entaito i lato. Ia peita ia ne la le wa malama le nu. Ia toi tala sanga lo le nu toi o atu le SSIG o walanga le e nga o le ainga le o sapuni ia le ia na e sauno o whanua o mea e tau matai mea whapena ia sa. Sa o le lau sauno anga ia alfa mtalanga atu na pe fo ila sia mātou ia nu. Wai e iaile mea nata o le lata sa nofua inawa o wasamana ia i la mātou ia nu. Ia ai ke ia o muli ange fo mai ia malo o mea la o na la sa iaile weskeke. Ia fai mai leo le malo o mea la tau le malo. Ia o akua ilo leo ngai fua whangua fo i e fua le whanua. Ia o i fo leo matai o le matonu. Mai lele ia ngai isi au fai ngā luenga, fai la tau maftanga. O malo leo fai tau maftanga fai lo ia to atom tolwa. Ia koe ka penga lo ko mea fua whangua. Ko wolo la ia le i upolu. Fai ia i le pale mia mal ka pengeka. E o mai la tau e fua la tau whanua. O fia kango lima i en makongu. Ai langa i reka kango lima i ka ngaka ngai lango au fai ngā duenga. Ia e o mai. Peila o le matua mafuli na matonu e lango le SSIG. Ia ono tu langa lavo whanua. Ioi. Pea tu langa na leo te mamla mai whau i le titi asino ta mamla ma tu langa na a le aunga al wha moe o le pui a whai i langa noa a e whai a inga i a iuni sa polu sunga li loia ma le mamalu o le tupu mai o le atunu o lo fina wina le whaavai le peo na sau no le li loia o le whaavai a le o tātia mai tāte ofo ta i te lau mata le la pe a wha pe whaina tupu nāmea. E te sila fia oi. O la oa ia tālai whaia ina. Leanga o le mālo. Ai te sila fia oi. E saunia fo i le atua le si awala. Leanga o le atua e ami o tonu. O le atua whai ami o tonu. O la le aina. Mau le ai atu na. Nanga o te loa le whamasino sili lei nei. Ni le sao ese me fa pena. Ia ai talo sia wana ngai ese famasino. E sa ole le ia lau sa unoanga la ngol famasino sili. Ol to olua le sunga ya le fionga ya sava inaya ilinga noa. Ia ai le featu lo langa ole famasino sili. Sau mai amato i vai monga.
I vaiala. Io E mato te malama lei e matuale sao se me lau la tartonuna. Lau tartonunga o I. O I la le la su e lo aulo. Io Ma de tele o tau sanga au ngalue ia le nei tupu le atunu i tūlanga leo le whamsing tele. Le la wo o de temina te loa lava e le manao ia pātu e retire se tūlanga e o pū se te loa lava e peo le telo isi whamasino tele isi whamasino wa maari liu o saufafo tu lau saufafo lau whaifa to tele o whamasino i tono mulinu wa saufafo kamanga onga o lako whaia unga se ia al tama vai maunga. I don't think so. Saufafo se me whape. Ia tarsia ile no fole atua wa bialan fai atu lau tala. Langa pe se vaenga la ititi leo le ape ia au atu maloa. Ai talo sia la ai va biala. No way ma fai na fai. Famasino sili leo le a fai ele. Anga whape ingi me pengi peki le tu IP. Ke kua la vala wafeka la e win. Ia me sta pe se nai mo le atua ia lo faanga ile fionga ile loia ia mal POLOKALAME o ia male famsingo sili moli lo faanga le famsingo sili ia moli foi alo faanga ile fionga ile famsingo sili el tato malo ia masion falitua fionga ia savainaya ilinga noa sapolu ia malo lava le on sai malo fo nga lue ile tu ile la tuno ala pesele le Yesu Keriso e fa vai hai saunia le fa pesia lau talo fasto tai ia te tai ia tato au whalongolongo mo tato amu mata o Yesu te taun tato wha vai hai ia mamoli atu i fo ila malo whaanga i le sunga ia su a Vivian ia male ainga male no foalo lo fatele atu mo o lua manuia fa sau ngal po
To sifulu malelua to sifulu vala minute ona tale o le itu lai malu na to whaafonga mai musika ia masi ufonga matangofie o le autalavo mai le ekalesia e whakasa i whastotai o musika matangofie pe ona o to sila mai ai mai mua mai lungo penga tawhailangi ia mei se foi o lau whaafonga mai tato le tio le se lau te simale iwa wha motu PACR o musika lava sa aoina ele sunga ile leona le tala le ia por tato motu nga afa fatu ya pasta manuia Samuelu o le ala wa tato o por kalame o le motu nga afa fa le nganga o le matai Samoa ai o le fa fe nga o le kalesia AOG i Samoa Assembly of God i Samoa o le leona o le fatu pasta manuia Samuelu fa talo fatu le nganga fa alo le nei tu la o le po ia malo fo ile ono sa ai malo fo ile tawata inga i lau sunga pasta manuia Samuelu ia po ole pai lau tusi fo i le minsta o le malo mamalo Samoa malo soifua manuia pasta ia malo soifua i lau fionga i linga noa o te whatalo fatu swafa maulunga o Yesu Keriso tato o li faola ia i lau fionga le tausala le foi alo e tu i foi le tato poklame ia me se foi lau fionga le tapa whaasina lau fionga to le foa ia mo le whaua wino le tato poklame o le nei sapati whamaruru atu ono au whale tonu le leo ono o tūranga fo i o furu ia ae tato manato le tato whamui pēr i le atua so ni mailo na mana ia il whaasua ino le tato poklame le nei aso e whataro fo i o tatou atunu o Samoa tupu matamali i o lo mwhai na whaafongafonga ia i nei lava porklame ia sate tasi ia patalo fatu ia te oe i le suafa mawalunga o Yesu Keriso ia lo tatou o li whaola. Ia, whamaro fo i le soifua malang manuia i lau sunga pasta ngano? A le tūranga lea na whamaruro fo le vai aso te atu ia ono tūranga fo ia tātou le lei fo tātou masini nunga le YouTube ia wa toe 2 minute toe tātou pokalame ia no fo lea na whailo le tonu ia te lore nia mātou e whaasoa atu ala ia te tau wha umai on sai mo neve aso sa tam whai vavili atu al naftua atu ua fo isau ninga le lota meiti sa whea ngai fo i mulau sunga le wha whea ngai ngama wharitua man no whaalo ia manuia lava le aso sa o whanau atu langa wa ye nei se manatu i le tato pokalame mani aso se o te loina lava mele ono le toatele o tato o le winga lea o le toatele o tangata keisiano le temi nei a lau sunga le whawhenga o tangata maua mea mau mea pina le mau mea alae ngalo rue mo le tua ale sau le whaupunga lea na sau nei whapea Yesu ya Nikotemo pina le ale tufutufa atu ona oa i tangata saule muli mai. Tisa la pe o le saunoanga Yesu whapea por fitalainga Yesu ia le awa ole pina le whaingo fie i le kamela ona sao le puole au whainga tae i le mau oa ona sao le malo langi o pila le winga au te ata lau sunga le tausala se uma whailo fisiti o le mela leta te infuai ia peila ma ua martausala i telo temi au te toanga te whainga renga ai pe whai mai lo temi le so temi e whaia me i o ngā venga le li alo tatu o le su ele oa e whai e ngā venga o le manatu la ia soani whaina whamna awane i misunderstand ma malu le tunu pe mix up le melia la tonu ale winga le melia e whainga tāna mau oa o na sao le malo le langi Malo whaftai, ia, o te manatu fo i le o ngā lefi o ngapa i a le atua. I le temi fo i na luaina o le tamaloa lea o niko te moe karano i le tusia i ane o le tangata o le loia. O le tangata poto, se tangata maualunga e tamau ainga fo i. O le manaonga o le tangata na te fia i lope whawhea o na maua le awala e o i le ola e whawhau. O le sili a niko te mo. Ai na ua malau a Yesu matau a mai le whata oto. Se i o foile na o le upule te sili ai nei. E whaingo fie i le kamela o na o fi le pu o le au. Ai whainga tā i le mau oa o na sao i le ola e whawhau.
ole winga moni ole sa wonoanga Yesu. Ole mea lai ave iai le whaamua le tangata. Ole mea ua ave iai le priority ale tangata. E le anga le oa. E mana o mia uma e tangata le tamau ainga. E mana o mia le tangata le tupe. E mana o mia e tangata le lei olona tamau ainga. Le anga fo i o le finangalo le atua i le tangata. E mana o le atua i a manuia le tangata. A peita uti o le whea ngainga tuai. O le wha moe le ana leina mana o Yesu le atua. Ave ese Israelu mai ai kupito. Ai amai e ave i kanana. Ave i kanana ma folanga na wha iei le atua i manuia. O manuia o le ato whea ngai ai. O le auto uwa ai i le nuu. E tawhi ai le sua susu ma le meli. O le nuu o karite, o le nuu o saito, o le nuu o olive. Mai o le nuu o e te le mativa i se mea. O le wingala o le tala. O le finangalo o le atua i le tangata. Awane i mate la ina. Awane i faa mativa ina. Awa fo ina i fia ai te le tango lima le tangata. Ai o i le vaianga le na tanga noa Yesu i le awao. E whai ngō fia i le kāmela o na sao i le pua le au. E whai ngatai i le mau o na sao i le ola e whamba. A tala noa la i le pua le au. Ia, e le ise si o tātou e le malama i le mole mea o le pua le nila. Le ui e le filo sui sui. O le tuai ngā pūle nā le na whamatala i Yesu whai mai. E o fia i le kāmela. Ia, e tango la e wa ai whale mā fau whale nā tua. E le aise kāmela e o fi se pua se au. Ai, i te tono i o se le mai le whamatala ino le mata upu sidi o le pua le au. O le whaita toa po le keito o le pāo i Jerusalema. E lua o na whaita toa. O le whaita toa te le tau o le main entrance. Le ta tala o na whaita toa e lua. O na ofile i e tono kariota, ma solo whanua tau, ta sa uni fita e alu le taua a o fo ina fo mai. O na matala le o whaita toa te tele ia. Ai te uru fale i au tau. Ai le ta mai whaita toa i talane o le whaita toa tele le ai. O le whaita toa la le ta ue whaingoina, o le eye of the needle. O le mata o le nila, o le eye of the needle. O le whaita toa lea. E le ma whai ona sao i eisa tangata pe atu. A whai e te whialu i te tonu o le whaita toa lea. E te maulu. O le whaitaita inga, o le whaita toa lea. Na whai whapitoa i tangata Israelu. A whai e sau le tuli loanga. E le fili. A sau la le tangata tau. E le mwhainga te tala le whaita toa tele ne i sao mai le fili te tonu. Ai sau le tangata, ona ki ia i leo ana au, penga ma mea umai i whafo. Ai maulu mai te tonu o le tamai pūlea, ia sao ai te tonu. Le ila o le tamai whaita toa lea, e tau o le eye of the needle. E whamatala la Yesu, o le nātua lea o le kamela, a oi na saula le kamela malanauta. Ai mai le whareita inga Yesu. E mawhai ai le ka mela o na whaofiofi mai lo na ulu li tamai whaita toa le ta ua le eye of the needle. E ola le paku ke lele i papa tu o le whaita o le ka mela. E mai Yesu. E whaofiofi mai ai le ka mela. E ua ina sao i te tonu o le tamai nila lea. Le whaita toa lea. E fōlinga e whapena. E tala noa i whaingata ma puapua ngā o le olanga e go through ai le tangata Kirishana. Man. Ai ui i le tamai whaita toa vāpiapi, le langa o le langi o le whaita toa vāpiapi. O le langi e te le alu le whaita toa vātele, te le ui le ala vātele. E te ui le tamai whaita toa vāpiapi. Mai la Yesu, e vāpiapi le ala, ai toa iti lato, e sāva vali ai. A o le mea le whātatau e Yesu whamai, ai le mawhai le mau ona sao atu i le ola e whamai. Awane ave seina le upulea, le anga e tele mau oa e Kirishano. E tele fo i tangata mau oa, la oi le ola e whamau. E iei fo i tangata mau oa, le sa uni e o le ola e whamau. E tala noa Yesu, o fea le mea lau ave i ei le whaamua le tangata. Le anga e te whaamua ina loa lou oa. Ia, o le tala Yesu, ia, e ai se winga e te mawai le lalo langi uma mana me tele. Ai mawai lo wala. Amen. E mai lea o onga Yesu le matai. A whapea e te whaputu oa mo oe. Oe nā le vale. E mai Yesu, oe nā le vale.
A o mai la le taimi e te oti ai. E fai mo ai le nata mau ai na tele. Amen. Ko mai Yesu o tau te whaaputu o mo o tau i le larurana. Ai o tau whaaputu o mo o tau i le langi. O le ala te o le upo Yesu, e le whapea e le angal mo le meo le mau oari, o fo yo ke fia mau oa sole. E le se mea le angal mau oa. Ia e ei fo yo nei tu le anga o le mo le meo le tangata e mau oa. Ai na te le iloa le atua. Le anga o le tele o taimi, amanuia le tangata. Wa tele ron tamao ainga. E le to iei sona whaatua tuanga i le atua. E si ala to e whaatua tua i le atua o lai ke le anga mea. Lai tele le tamao ainga e tango lima iei leise mea o popole ai. O ila, whai mai Yesu, o le mea iai au tau oa, e iai fo i mau tau loto. O le wingala o le saunoanga Yesu i aniko tempo. I le whapea se mea le anga le mau oa. E le nge ke ua e whapea. O mau oa umaeo i seori. Po mau oa umaeo i le AFIAFI. No. Le ai. Le ngai ei tangata mau mea. La e whaola ina o la tu wanganga. La e FIAFIA e lafo meo o la tu se furua i mawhaia la tu taulanga i le atua i te tonu o lotu. O tangata e ola i le olanga whapa i aina ma le ola i le olanga whaama maina. O le tangata e ola i le ami o tonu o le atu. Tele ana mea. E tele lona tamao ainga. Ai ola i le ami o tonu o le atua. E ola whapa i aina. E le o wha moe moe i lona tamao ainga. E ola ai. I le ola e whaama. Le anga i le whapea o le fualo tātou manuia i le ola e whaama i manuia o le tino. Ma manuia o le tātou te maua i le olanga nei. E tā ua mea tātou te maua. Tau sia ilo tātou soifua, e tā ua le maua o mea e tele, e tua iai o tātou tangata. Ai awane i ngalo, e avela tātou wha mua i le atua. E ieila le tangata whai pisi nisi whataita inga. Mau oa, tele ana mea. E le ilalo le se lau afe le tupena te maua i le vai aso i lana pisi nisi. Ai le aise se furua i alana pisi nisi. Ea, ai kangola e fika le o onga le atua. E ave le se furua i aso se tangata i le atua. E ave i le malu, e ave i le os taulanga, e ave i le tonu o le ngā ruenga le atua. A whaila e whai e tele ana oa, e tele ana tupe, e tele lona tamao a inga. A le fia tautua i le atua, e le eise mea e maua mo le ngā ruenga le atua. I o tangata la ia le whai mai e Yesu. Wa e wha mua lau oa. Wa e wha mua lau tamao a inga. A ua e wha ngalo ngatua. E mai la Yesu, tangata la whapea. E sawa kua ila ka mela il puolea. Amen. Lona winga. E wha tusai a e tilo i le wha tusai na i ka mela i le puolea. E leanga e pi le fōlinga o le tele o tangata e o i le atu. Tele o kangaka fia i le atu. E ne ongi kangaka miliongea. E ne ongi kangaka maumea. O nei tangata maasangia e ka uakako o mo meo ordinary people. Tele na o tangata e fia. Langa fo i o le mole meo le avea ma keu shano le va aia tele o kangaka o le mea valea. Mea na e whai mai a Yesu. A tala noa i le mata upu le sātau. O le mea valea ia e lengi. O le mea malea i tangata le whātuatua. A o le mana lea o le atua. I ua whaolaina. Sia ngakaka mau oloa mangi miliongea fia i le atua. E sia mea whao i aia lako kupe. A o le mea le tal noa i le upo Yesu Keriso. E langa le o tangata mau oa uma. E le o i le ola e whamau. E te le tangata mau oa e o i le ola e whamau. E fua i le o langa o le tangata au auna i le atua. E fua i le wha mua a le tangata i lona soifua. Lona wingala, o le upo Yesu na whai. O le mea ave i le wha mua le tangata mau o. Na wha peo e wha fonga mai o oio se whai pisi inisi. Awane i eita, pe te iwa selo ulangona o le neipo le ai. Pe whailau pisi nisi anai te fia o i le atua ma e auna i le atua ma e talitonu ma whātua i le atua ma whaile fina ngalo o le atua.
Ya, ngai ke ai kongo manguia o le tua. Ai a fa pe fai lau pisinisi e fai pa ki le asosa e fie a ve au kupe a ki nga e meo le kingo ma meo le lalolangi ai le ai so nganga i le tua. Ya, o ela le la vele upo Yesu. O lona winga ai la mo le tangata e mau oa to e tele ana mea ai au na ile atua ma ofo tele o vaenga o lona tamau ainga ile atua o le tangata lea e fa tupu tele ina lava ile atua lona tamau ainga e fa tupu tele ina ai sea le anga lai e matau ile atua e savali le amio tonu le atua e ola fapa ia ina mo le atua e ola mamamo le atua na te faia le fina ngalo o le atua o ila e fuanga iai lo tatou wa ai le afionga le atua o le winga lava le upo Yesu aua nei avea le oa ma faamua mua i o tatou loto aua nei faamua mua ina le tamao ainga a ia faamua mua le atua le anga le upo Yesu a outou sa ili le malo le atua malana amio tonu mautou maua faamua mua le mea le na fa mai leo Yesu a faito te sa ili le malo le atua malana mi tonu ona fa o popo mai lea ele atua o mea lava ia tato lona wingala e au ma fo ile oali e au ma le tamau ainga e au ma le tele o mea be a faita to te le maua le atua o le mea sili lanta o se fa amu ia le fionga le atua ile mau oa ai matau ile atua o ke makua fa amu ia ile tangata mau oa ai matau ile atua awa ele ngata e fata mau ainga ina tili oia ma tili tele ai lavana mea ona ole fa manu yanga le atua awa le anga olo VIVIIGA le atua ia na ngaduenga ai a fai mau oa le tele lona ta mau ainga ai le ola matau ile atua ia kamalanga le fai mai ai Yesu ia ele sao ile ola e fa vau ai sao ila kamela le pula e peila o i tātou te wāwa ai le tūlanga lea. Ai le tala i ala salo ma le mau oa e wala wā le tala whata i ta i le nā e whai mata, e whai malu i tau mō tātou. E mai, nā oti la salo, nā alura ia i le langi, ai oti le mau oa alu i se oli. Ai o tangi le mau oa ma wala au mai a apera amo, whai mai o laeta o tola salo le whata o apera amo. Mai leo le mau oa. Ya, apera amo se ituri mai la salo. O le winga o le tala. O le o tilo, o le tangata sa mua lana oa. Ma le tangata sa mua mea e mana o ai. Ai longa na alofa i lona ainga. Ai longa na alofa i le ngā luenga le atua. Ai longa na alofa i ona tua oi ma e o lo mate la ina ala e kele le tamau ainga. E le alofa, e kele le tamau ainga ai u. Te loe te lei o istanga te whapea. O le milionea o le kangaka koe kele le kamau ainga, a le maka u e mea. Te loe o a iona uso, e o a iona au, e maka u e. Ai a kiri e langa siri le maka u le ngā ruenga le atua. E le maua se tupe a tamana i le ngā ruenga le atua. Ai tangata milionea mau o oka. E se le mana nai o la tu wola e se le fia e foa e fia e alo lofa i tos tangata ia ma fa soa de tamau ainga i tonu o ngā ruenga le atua ia o tangata lai ia o le tala no ia le upo le atua pe o la fa soa le ai le vai liu le ona e le fa pe o tangata mau o uma e o i se oli le ai e le anga le mau o e le anga le tamau ainga a fai o nai le leilo tamau ainga. Ia, whauau. A fai la e le leilo tamau ainga. Ma e matau i le atua. Ma e savali i alo le atua. Ma fai le mea la e fina ngalo i le atua. Wha manuia fo i le atua i ate oe malau tamau ainga. Malau pisinisi. Ai a fai e tele lau tamau ainga. E te le matau i le atua. E ese le mea ave e lau wha mua. Ia o le lu ila le afionga pa ia le atua i le neipo. Ia whailoa se isi whainga fou, a mele ave ilo le ola ia i le atua, ma ave le ola matau i le atua, ma mataloa na whaia, le mea fina ngaloa i le atua i lo soifua. Io e. Pa mele upo le whaisalamo, awe te wha meo, ona o e mau oa.
o te wha meo no le tangata mau o langa o le tele o kangaka. Ia vai a kua ka mau ainga ma mau o. Ia nga pira ia wa ese ele mangaku ma ese kala pe ua. Ia foi kangaka vai ko miliongea mai la piko nga fai mai le atua. Aisha e au wale ai inga ukupe au le kangaka ke usiano. A le kangaka la o le tangata ele loku ele tangata e fia i la ufio. Ai kele anga mea. Ise mea ke popole e fua. A oina mau o fa le tino le tangata. E mau o ha? Le tino. Ai ngata ai le tino lona oloa. A umalo le tino le nei. E umai fo ia inga maana oloa e pala. Maluato ia mai le tunga mau. Ma pala tu i fo ia mai ia le tunga mau. Ai fai mai le upo le atua. A oti le tangata ai lai a ke riso. Kangakanga e mua koe kuku pe a ore tai me ili e le pū o le atua. Ma sau le alanga le atua. Wa ore tai me te tu ai e na oti oi le atua. A fai langa fioki umamau kelo tangata mau oloa. O tangata na oti o ia ke riso, tangata na ile atua ia. O wia foi tangata na ile aso e a fio mai ai ke riso. Ia e a whapenga e maka ua le o langa mau mea mai mau oa, ai ke le foa e ke ai e te le fiafia e alofa i neu ainga, te le fiafia e alofa i e mana o mia lo so soan, ai meisi o ngā ruenga le atua ia. Na ua fai mai le tali le tuspa ia, fa malulu aku e le o soka mangaku. O le tinangalo le o le upua le atua. Paua la le mea fai le tangata. Ia, fa mua le atua e mea upa. A le leilo uta maho ainga. Aua le ngalo le atua. E peia o le upu e masani e i Samoa. A elo faiva. Matauta ia elo faiva ua manuia. Aua le ngalo le taliuta. Tō le matu pala o le taliuta ma le taura uru. La e tapua ia faiva. O le tangata la sa halu e whangota. E sau whasoa lo na whaiva mo le au tāpua. E whapena le mana onga o le afionga le atua. A maua o manuia. Whasoa. Whasoa. Ia e alo whātu i le lua te tua oi upo le afionga le atua. Ia e pei o i le vaenga lea. O inana whaavae ai le fina ngalo lea o Yesu Keriso. Na laina tala noa i le tamalea. Lango le tangata e mau oa. A fea koe le kufanga mea o ana whaatauna mai le tufa i tangata mātiva. E le mwhainga whai. E maka hoi a ngari. O le tāua la leo o le tātou wa ai lea o onga lea fionga pa ia lea tua. Awane i whaasise ina o tātou loto whaapea a e mau oa wa e le aru le langi. No. A e mau oa a e alofa i lea tua. E ke manguia. A e mau oa e ke le alofa i lea kua. Ia. Na ua umana whaata o tu mai el tuspa. Ia le mea nga ia i tangata na. A o le mea tā ua i o tātou tangata. O whea o iei lau wha mua. Ioi, nga kele kanga kai. E, avel wha mua il te mau ainga. Ia au wha muli le atua. Ia peo se, ma whauwhaunga le il tātou pe sidi o le mata upo peo na. Saunua ilo ua fionga le tapau whaasina. Ma lo lava le saunoa e lau sunga le whawhengainga. Pasta manuia ia polo fionga while ana le tupia leo whaafonga le mamalo le atunu e tu e fia le kelope i nunga le tātou YouTube channel e mese le tātou 2PACR 100.9. Tali tonu leo whaafonga fo i se share po se tufa mai o lau sunga le whawhengainga. E ala fo i se whaafisili e tu sa matulanga lea. Ia awane i avea matulanga whina le atotoa se mamanga wa e una whaavai ai ia e nisi fui uso kesiano mio manatu la tau ia ua abea le tamawhai ma songsonga o se tasi fui uso kesiano ia ua maua tamau a inga ia ona manatu fui leo na uso ia ai wana le maua le atua tu sai fui matulang a lea wa sauna sa o lava lo sunga le whawhengainga ia o onga e mese fui le whawinganga o le mea lea o le whengatai le whengofia le kamela o ngā ofi le pūle au ia le ae i le maanga ia masani sa taola maita ite i lang whaiwhi au ia o ngā le ngila le ngaka ila kasira fia ngā le ngila le penga e sau ngoa pasta ia le we whaafonga le ai e iai le mea ngai ke mai whai kokoa ngai au kawhar whai koa kele lea pe a os whai ngā e sala edu ia lo iai le whakakau ai le upu lea ia vai le manga ia pe ona whamanga le tūlanga ia ana e le sau noa mai whapene ia lau te tā ofi le ngila le
le kama ingila le pe fa vinga mo te spa ya Samoa ya le te vai etni e wala po ale a mene le fionga tau sale ya ma tilo mai pe a o le tu ta le saun mau o tilo sa mai ya cha ya mo tu a o vale mamalo le fionga la fo i le atu langa na molia to le nga fia e wi na lo le mo ova ya o commitment ne ya so tu sa fo mo le loto tameti se tapena nga tele la ya o fa no mai lava lo se fulu mo inute pe no tar sanga trai e te sau no tu langa le ya te mo ma watu i le a nga ne POLOKALAME i le ngata fo ya i upolo le lunga fata faita langa e fia sa fa no ngol malo le tunu ya te fa popo mai fo ya lo sunga fa fenga ia fa pena no fa mausali ai ai o tu fo i le va yaso tu langa pina sau noa e moli atalanga fa tai fa ya masui le fionga tau sala inga nota to puli fa ton ya e moli atalanga fa tai lava i lo sunga fa fenga ya e te tapena fa to anga fa finto anga lava se mta upu me pato te fsili trai se mta upu fo ya e fsili atu e tasi lo na fsili ya we mai au manga a mese mele moli melanga fa ngofie ya manam na mai le tangata matua se tau lava se so lai titi le moli atelanga ile lava upu to le foi fa mtala tenanga fi lo sunga fa tenga no se sa no ya tu langana ya ai te lo ya tau na fa se malo longa lo sunga fa tenga nga monia so tele sa fenga mo oe i tonu de kadesia ai moli ne va no e moli me foi no fa anga e fa anga foi lunga le lokameki i mamalu ainga ma mese wo mai masangi ia mese lava upa anga masangi nunga tatu POLOKALAME ia disita to minuto le to tatu fata tanwa ia fa tele lo fionga to pa fa sino ma fo ia muri atu le nga fa tai i ono le no wa to e fata nga ina fo ia muri atu ai se fa so ile upo le tua ia wa fa fonga anga tatu o tunu Samoa ia fa malulu atu mo muri vai malu ipuenga yo to finalo ia i se motu ngā awhawhale nganga o le nei pō, le a fwise ngana o le tau te mali, po wano i langi lau tau whaafonga, ia malu awe whale, ma ia whakto wha, i le Maota o le atua lau whina ngalo, ia maua eise so soani i nei pō, ia nei fo ia wadoa, ia mo le tua ia lo whaanga, o whaamanu ianga, ia i sunga i whawhengainga, la whenga i fo i masauningo o le nei aso, ia mai la tau o lo whai talo, mo le manuia o lo tātou o tunu o Samoa, ia whamanu i atu le atua i atu tau le nei asa, wa ia fo i te paau, ia ma tātou o tunu o Samoa, i o le tupu mo na tamali, o e o lo whaafonga i le tātou POLOKALAME i vai aso taitasi, ia anga le leile atua ma so ni atu i o tau whina ngalo ma whamoe moe, wa whianga iai ma tiute ma whaiva, ia i tonu fo i o Australia. Ia, e mole atu fo ia whamurianga, lo whaanga ina i o ainga uma, nei a sa whapitoa mo le whanau, ia le whatino ina o lātou mau, ma lātou mori mau mo le, nei aso i le whiaua le atua, ia anga le atu le atua, ma ia whamanui atu le atua i whanau uma na tātou atunu, ia i le nei aso sa pati, ia i le aso whapitoa mo i lātou. Whamanui ale tua i o fionga tau sala, o fionga i nganoa, ia walo tu i mitangi olo, i le whamui moe, i le tātou leiti o, ia i le fofonga ina o Samoa, ia i POLOKALAME i vai aso taitasi, ia mau pea le tō whama i le atua, mo le tamai, mo le poto, ia whata mau a inga ina, mo whanga na ina i le atua, ia i le whianga iai ni ngā luenga, le fionga ta pau whasina, ia alofangia fo ia le atua, mau alo soi fua mnuia, ia wā ti ute mawhaiva ua TOFI ai le atua au auna ia teia. Whamanuia le atua ia Samoa, marau whafonga anga i le nei pō, ia ao le nei AFIAFI, manatu, ia o lauta au auna le nei whamui nā manu Samuelu mai Samoa, ia whamanuia tele le atua i toenga o le nei pō, mōna fufuanga, ia manuia ia le nei AFIAFI i le suafo Iesu Kiriso. Ia, le lei pe o lewa e whātua whāpoi ma maru le atunu, ia, tonu foi, ia, la ta mai ia tasi, lea pe o na sao nola usunga le whawhenga inga, mule at foi o mātolo whanga, ia, whātu mawina pe le atua, ia no na maru, no ta mawa inga, a me se foi sa atu le upfolofola le atua, mwhainu whanga ina la usunga le whawhenga inga, ia whapena na tele ne le liu le atua, e se upu ma mwhaio na mana waina i la usunga le whawhenga inga, a me se foi tā leni, me se taleni o le whaasoa le ngata le musika, le upu folofola, e me se foi i lo tautua le tatua tunu e ala i lo tūranga lo e
se e foi tono le maroi le tulanga whawhaile tusi lunga minsta ia whamanuia le tu ia tulanga ia e mo foi tato avanoa le vai aso pe a pule lofa le tu e o tole tato malosi ne temi ia to faro ia tuai i lau sunga whawhenga pasta le ana tupfia whamuina manuia Samuel ia to fa se foi ia lava le fiafi so foi ia so was fulma le 2 minute ua te ai nei le tu lai valu na to whaafonga mai i le tato motunga afa whaaleanganga ia whaafitai tele lava i le motunga afa whaaleanganga ia ua lo ai ma mauti noa le lei le taika o tala le lei ele ai ele o le nila sui ele o le nila sui ofu masai sai ele lei lava le vai ele mangi o le tapasoa ia leo te tau tarsao leo te tau tarsao lau amanatu o le ngila finga ia le lau whaam la mai pasta le aila ele nganoa ai le kokolo la lo ke le stau e ke le sabari finga le e ke kokolo la e kokolo la ia ai mesa la ka kai per kamera fa paku ku ia al melanga e fisil faling fisil me le si me ole melanga malo si lo amen pe ma e kilo sa me foi que o member ka amen ia ole amen e lo ke lo le ngol amen ia fa pena no fai ia no nga fa pena que le amen ia fa pena no fai no mo kai e mai le la ngo muso ke o le tu ele fai pe le tu la fa funga pe amen pesca mai amen na o la si fie le tu que si le fie lo fie ngalta pa fastin e la unga se la unga fa Samoa ele ole u ai o la unga pe fa lo ngatu fa pe mai el tapo inga mali nga kiri sa sawa yale o wala ka fa lo ngokwa ka po ai mai fa pena fo ila pe ala unga tanga ta fa lianga ai la unga pe fo ila o fa te inga o le sa ngi ai la unga mai nga o i pe ia wale ia se winga wa fo ila le wale stanga tana te tari atu o la unga okay amen no ma fa fa le okay amen na ia no ma fa fa ai la unga ile fionga le atu e mina o mia le tali mai lai lai e tali le e fainga lo tali mai o le sa no ngalo fiong tau sal ale mele fatu ne le fainga lo amen pe amen ma popula mai pe fodinga mai ole wa o ska nga sal ole ma fa la o inga fa feo kam mai lima yang malau kuskusi le deu sa ni me pese ele anga ele e o ke kuskusi lima kusi la e fa wala fa pengala amen na kunga amen mai ale amen o ko pa ulo lo me ko ka dingal ma ro si mo lo amen pe fe singo vinga lo amen esa o lo ala le kakalo le skoi ai lo le kalo le skoi me ko ingani kalo vai asodia que lo caos capes ko ingani nga fe mai le tua e fo for nele ia le leilanga ka di me le tua ko ingani le ga sa ngor vai asoro ke mai le tua mai ar karia ko mai mertalia le tua to ina le fa mai le tua atonu e fo nele o lo fa mertalia le tua atali ie e le stemi mo le wa pelo que lo si nga caos capes o ovalo kulu pese le pese muli vai to e sa fata Mole tu ai lalo faanga i le ana le tupfia ia faumuina manuia Samuelu ia faapea foʻi le faletua ma le nofo halo e mei se foʻi o i latou uma o e sa faafogafoga o e fiafia e faafogafoga le motuga afa faaleagaga ia malo le tapua ai malo foʻi ia mei se foʻi i latou uma fatuʻai loa le uiga saʻo o le kamera ma le pu o le au Let's
Sifunu male valu minute ua te ai nei le tu lai valu ia nato whaafonga mai musika matangofie mai muri vai toa i sa fata i Samoa ia i kalesia katoliko mo le toa i lalo whaanga i le tupfia i le ana le tupfia ia whaumoina manuia Samuelu ia whapea fo le whalitua mal no whaalo ia mai se lato umo o FIAFIA motu ngā awha whaale nganga pei ona mafutaina i le asa ma le asa. Ia le pese lea o le aso mo le atua i fo ia lo whaanga i ne mafuta mai o wo oi nunga o penga ta whailangi. Ia mei se lava i lato mafuta mai Alaska, ia whapea fo i New Zealand, ia ma Samoa. So stafa lava o nei lau langi o lo mafuta mai ai. Lofa te le atu mo o tau ma le tau mafuta mai nunga o penga ta whailangi. Fo i mei pese lea o tātou asoifua maso whailonga ina. Ia ona o le whai ungol vai aso sa le imawai tātou mafutanga. Ia ona whale tonu tātou. Polokalame. Luas fun mal tonu minute ua te ai nei le tu lai valu na to fa fonga mai isi ufonga mata ngofio le au fai pese katoliko mai i fusi sa fata i Samoa ia fai foi la o ye ni fusi sa fata o lo mafuta mai nei TAIMI mo le atua lo fa anga POLOKALAME mo Samoa VIVIIGA le atua mo o tou LENEI tu la le AFIAFI tato ye POLOKALAME wa soifua ma so fa ilonga ina
ia ono nisi o le malo le atunu'u ia le i whongaina o lātou a soifua le whaiunga o le nei fo i vai aso. Le a soifua mua mua, le a soifua o le tina matua. Ua ono sifuru ma le ono tau sanga o lona soifua, le tina matua ia alofa, petu, le mafa, tūlua. Mai le afioanga o sa tawa, ma au fanga i Samoa. Ia a olo o au maui au kilani New Zealand. Lofa tele atu POLOKALAME o Maota o Samoa VIIGA le atua mo o ele tina peleina. Ina ua iwa sifuru ma le ono tau sanga o lo soifua. Tarsia i le alofa ma le anga le leo le atua. Whaupopo nis tau sanga stele mo o ele tina. Ina ia maua pe o ele tino malosi ma le tino malolo ina ma ia e au lia lo se lau tau sanga. Lofa tele atu fo ia na yo walo inei ia lio ia whapea fo i le tausi ma le ainga li. Mai se fo i o le POLOKALAME o Maota Samoa VIIGA le atua mo o le tina petu le mafa tūlua. O le aso whanau le fionga ia tangaloa pa le so o momuta le mana mai kalai stete i New Zealand sa le lavalu papauta ma le ulu moenga i Samoa. Wa atoa lona ono sifuru ma le 5 tau sanga o lona soifua. Sanga whamanuia pea le atua mo na wafionga i tangaloa pa le so o momota le mana. Ia sanga whapoponis tau sanga stele mo lo soifua. Ia mafuta i pea i nei laulangi saunia le atua mo TATOU. Whaia lona fina ngalo i pei ona TOFI ai TATOU. Whamanianga mo le soifua o le sunga i a George Sala. O le sui o le SSIG mai Brisbane. Manuia lo waso soifua George Sala. Lo fatele atu le POLOKALAME o Maota Samoa VIIGA o le atua mo oi George. Manuia fo i le aso soifua Denise McAfee li lo o le teutupe o le SSIG New South Wales. E au mawisini Australia. Ia mai Aleisa i Samoa. Ia lo fatele atu le Maota Samoa VIIGA o le atua mo oi. Manuia fo i le fast folo ma le lua tau sanga o le soifua o le sunga i le whaia onga sa ia Helen Joe Cowley mai Sini Australia. Ia whapea fo i whalatai manganga i fo le whanga i Samoa. Sanga whamanuia pea le atua mo oe Helen Joe Cowley. Ia sanga whapopo pea le atua nisi tau sanga stele mo oe le uso. Maua pea malosi mai le atua ia wafo i ngā lue ai. Tu sai fo i maringa tatou ngā luenga whaale ai whaia o ngā sā i tono tatou e ka le sia. Ia o lo whaangana, ia mai se fo i latou umalava, o lo whailunga ina o latou wasa soifua, mai lava i le whaiungo le vaiaso o masino se tema se iau lia mai i le nei a sā. Sfun malfa o ke topa ia wale maua tatou POLOKALAME, ia lo whaatu POLOKALAME o Maota o VIIGA le atua mo o tau uma, ma ia manuia o tau waso soifua. Pese leo le a pese inatu, ia wafo i o tau waso soifua, ia masanga wha manuia i pia le atua mo o tau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Koe kasi ale as whanau lea au le hip hip. Le as whanau lea o utoato i manatua. Le as whanau o whamuina po wesi tangi ilima. Mai Brisbane, ia mo sala ilua fo i savai, ia mawhalewha i upolu, nuia te lelo waso whanau eti, ia ngalei pia lea tua mo oe hip hip, hey, hip hip, hey. Pese la lea mai la whai pese i Brisbane, Goodna, ia lena tātu le nani church. Ale i tā mai la le pese na, o le taftal no las whanau lea o tinale ia tūlua, ia tūlua, tinalea ia le mafa tūlua wa iwa swuma le ono tau sanga o lon soifua. Amu ia fo ina ia
le toi fa tau sanga o non se la. Amen. Talo sia i le alofo o le atua ia maulia stu lo mtua no na se lau tau sanga pe o le. E haulia, langa le sa fai ni nei sini, dana iwa suma 5 tau sanga. E vai lo mtua ana te le sila ina no. Ili tai ya le tina. O le malosi ia. Te vai atu iai, iai le malosi siva, malosi saunoa pe tautala. Ia te loa o le se lau. Wai mai mamawa na yo na alo mai Alaska. Wai pe to a fire alo le matua. E fai au. E fai au na tamatama na to tolu to mai ta. E fai pe mai fai au. A mai nei la wa to tele la nga mai nei ia mai Samoa so fai au la nga mai Samoa. E fa mon ia le tu am ia leti na o fa na mai ai ni tanga to le fina ngalo le tu al tara le. Ia le lau whamanatu i New Zealand. Lei nātia e. Wamole atu lo whaanga i. Ia nātia. Ia nātia. Wamole atu lo whaanga i a nātia mana i o nālo. Ia o leo nei ia loi nei whalifitu. Mo whenga renga. Ia ai te loa te whamanatu mei nei le iwa fitu le matua i nei. Ia iwa walu loa i Alaska. Iwa i New Zealand. Ai se lau lo i Samoa. Mana ia tele. Ia tal sia ile lo fo le tu e fa tanu wina o mai na fo fuanga mo se lo mtua o le melo ke ka kola pe mo o fe a fa kola lo i e le la tal pese le ala foi pese a Brisbane ka le pese la foi pese le le lotu so fa tas United Church mo ko le si United Church o Plenty Valley o i Melbourne, al vanga le kutna, le molia toia George mulanga asfanga, ia malisi sui le mai Brisbane, Matina, ia latu. Ia molia toi foi la lo faanga se o tuangane ia mulianga avi isava inaya ia fa pe foi faltua ia saipeti ia me se foi le uso ia Joanne ia masiona ainga lo fatele atu mo to uma mal no foalo. Pesele mo to. Me se foi whaavai mawanga nui ma le kalesia.
Si ufonga matanga o fio le au fai pese mai kutna le Uniting Church I Brisbane mo le nasa tau whaafonga mai ai ia o tala lava le tuspa ia mana ia pese le au fai pese le whapea fai taita tele o Brisbane dau ngā luenga whaatala lenga male Melo foi au te matai mai oi mulu vai safata la ulu tolinu o le toto toto le amoso wa o moso pe aru to ina oi fala rupo sa vai ai atu malisunga au iporu ia mato I safata tonu lal matonu ia lele e ngoa ia moso o toto ia lele tula au toto oi Brisbane Malenga ku mai o Samoa, Sydney, Brisbane. Ia lela mania e se fula to pese no pueina. Ia te manatu a finale ia leanga le me lo walu solo kar con se kia fale ka imo. Ia e mangia kawanga pu e ngi pese kongo. Ka kongi Australia. Na felenga walu o New Zealand. Lalo le ngu finga lalo pasi mai a timaru Asperton ia le finga po mai pese manga ia yo pese si au loko e fakasa mo viiga le tu I kongola ning sa ngo ai sunga ya pasta o le o ale ngano le o ale o fatalinga tasi le mele misi au le lo pese ia alu tonu siva ia leila ngang ia wato te leo I tonu I nganga mai au kangono aku ko kongu leo mix menga nga I upunga mix nganga mix o le leo fa de dei au kangola mix ia kai pio le faingo le ave Xiaoming nga le kipi lavo mea kongi isa ia ma kwale lo Afrika pisi Afrika lo ki fenga me nga sawa me kasi lo ka ole Xiaoming ia nga aku lo male noodles awole bese popo ke wo suile fle ya sango mai era la escapes ia malo al fai Xiaoming ia mole tua ila no faanga al pese le o la so mai ia ale sauna al pese ia ol faalinga le ava mal faalo alo le malo Samoa ia o fia langolango I le mato suenga tupe al mato nu'u leanga o fale apuna ia ilan fale apuna o lo fonga mafuta mai fale apunga e fialo lofa ia fale apuna ia ol tato fale aonga tu sila fia fale aonga la saka ko wa aonga ila wa leanga wa ko le fale aonga la le tato suenga tupe lea Fai alal tato po le asfareile. Le sa hape fai le asotona ia le oto e sifi mai le asfareile. I le aso luas fulu ma le ono o le masina o ke topa. I le itu lai ono le afiafi se ia pa ia lava le tu luo po maao. Fale o le tato aitu numel tasi ia taavao maali I petelo. Ia lo ia malana panga o ke pawa ia oi fu se fia matamata ia pe ia ke pawa ia pe ole itu na vale se tato no ia tava mali petelo masani ai tato ia mai se foi le malo le ATUNU'U e faia la I le Roma Function Center ia I Liverpool ia masani foi na ia le malo le ATUNU'U ia ole tau ole pepa e se lauta la le ulfale ia tolu ia tau maftanga ia fa pe foi male tau le vai somalie ia a faila te fia te awai ia ma so ani so ngā tupe ia wa fo fale a onga se mato nu'u ia vala au mai numera o fatasiono 5 o tasilima o fatasiono 5 o tasilima ia pete sua tu fo o le Roma Fountain Center ia tato te mafuta ina I le aso Luas fulma le ono asfraile te amalva aso le ona tua le tu la ono sa ia pa ia lava le tu luo po mao o no le fale apuna le na fa me fale apuna fale apuna le dei io le no la le ese le
Tau tia foi le nu tono le tunu Io e. tasi lava ia le tu tasi lava ia Whaleapuna. Whaleapuna Mano na to. ia ngā te lenga to le fua po le vaa o Fonti. ia o le nuu le o le ngura le whikau e le sangwanga le sotele e mamana e mamanga ngunge ne la o te vai atu o le ke ngafa ma le whaafuenga o le whaamoemoe lea ia o lua ma le telenga ia pasui o le mela leo neo te manatui o le nuu e whai mea fufungia e mamanga longo vinga o le tunu mela tasi lea Samoa le ama se si le fia sila ia petelo o le sofa matai petelo Ta vau mali. le lava se si le fia mana se MAIMOA ai ya o tama maua le tamali Amerika sa e failo na fa fianga le o se le ni la maua le mo foi le eu fui na atu uma lava mo le polokeki le o fainga le fala o vai le fala no e kuru le faka fusi o ke le mala malama po le a le wo vai wo lue ia masingi e kangu vaka fusi mo le nu e se nu tele ai ia la la te manat e so ia fa to tele ia fala puna o telo ia o telo la foi fatta le te mesa vai le la to vai tu numero tas ia wa o to ia le tu la o petelo la usi la fia mai aso la tala titi ia se yo o mal temi nei wa tamatua o lo tu mau lava lia msalo la kange le pusi le kange pe le pese la dia o le pese o le the Lord is my shepherd le winga no le pese le la ufa kuna nganga kusa mer konse ki a petelo o le longo fia le leo o ia o nga mamoe e saulo le luko fe ai fa pela o enga leo mamoe lava e de o nga mamoe e saulo luko ki alu malfanga alu mala ko ia saulo le luko fe ai sau fa ka ma fa mamoe a saulo le luko o nga mamoe oe e mo e alu mala ko e defense o mamoe pe pui e le ai se fala pona ni no ta ulo le upu wa firma tala mai o le va o fonti o to o le fua o le ngafa wa firma ia matapunu mai lo mena e le ai se fale apunga e le fia i lo ngu le la te manatu ai o le o mana ia le falo le alu o tiki se wa alu ai le o maua fia tolu fa lau o la vai to tasi lau ta i se fulu ia o tal tonu lava o lo lava ta pena ele ai se fala puna ele afio me la sole e ta o lo be fio no le o matu o vai moso me si no o matu sangonge ia vai lo le futa o matu tolu se lau afe ia te lo fo ia o se tu lang fa pena la o i fala puna le po ia me sango ia kalsia ia no fole atua ina ia intangata lato te lango ina le fa moi wai pe e fai fo esfenta o na tau fa mau popo ia me fa pene ia foi polimenga que mo na nganga sango nga pasta menga le ngai lu mene mai ai que le fa long le ko kele milionga fa da pung le langa vakule upongi aso e falongo ia le lo vak le la ka pese le fa ka le mamole po le fale apuna le ia mo le toi fo la no faanga e fale apuna malava ia me se wompa anga paolo mangafa ia tau e malua nei no fale apuna fio mai so mai tala mai au ile aso los fo no male ono oktoba tato mafuta fa atasi ia wa fa moi el tato no
e tosa ili, ina ia te hanga. Ile tangata, alamo. Ia tele, ile tangata, salamo. Tos funu male tolu minute, ona tale o le itu laiva, si ufonga mata ngofi o le au foi pese, mai tau fusi pe ona o tofa afonga mai ai, ile sa ilinga o le tupe le fine na le iloa. Mo le atua i la fo i alofa anga i le mafuta mai o le tama le sunga i atu i la epa fai ai, ma le faltua i a maunga mu, tonu i a lo fia ngai pia ngase o le tino, anga lei pia le atua ma ia pa i atu o na awanga lei, fo i atu malosi i ate o lua, ngata fo i a o lua, i a meise i la tau uma lava, o e o lo fata o tolia i ngase o le tino, tonu Maota ngase, ia meise fo i o lawa ma Maota, ia anga lei pia le atua, ia te o tau lango malu, i o tau ta o tonga tinga, ma ua PELE FIAFIA, ia vea fo i musika o le POLOKALAME Maota Samoa VIIGA o le atua, o se si faa maha avenga, a o se faa FIAFIA loto mfina ngalo, a wale fia ngai ai o tau ma ngase o le tino, lofa tele atu le POLOKALAME Maota VIIGA o Samoa, mua o tau, oe o lo ngase tino, pese lea e mo moli atua i lofa anga mo o tau uma. Le pese le soli satan? Fia soli satan? Anai. Uma losi o awa soli satan? Ioe. Nak? Aumai au mea
te o toe o na tale o le tu laiva, tale tu laiva ia famtaina fo ile tato maftanga, mana tu ai fo i malino tu fa vau nei tu la le taimi, ia si tamali fai tala mali e fo ia Neemia, ia ua fai ilangi lana fo launga, uma fo ia na ngaluenga FIAFIA sa FIAFIA i fo ile mamalo le ATUNU'U, ia o atu fo ile anganga wha mawhanawhana o le atua i le ainga whanua noa, ia wafo i to e sea i o le au ona pi o na FIAFIA foi, e foi ana FIAFIanga sa tele foi na FIAFIA le malo le ATUNU'U e folo ai ia mau ai foi se pa una atai FIAFIA ai le loto ia tatono ia o le mesili lea ma le taua o le loto FIAFIA o le moni mauna le fo mai, nes fo mai whapitoa a e tō anga i te ata, e te tō anga fo i te malosi. A e FIAFIA o le vaila au le na e ave ese ai mai o le tino. Ia a whaila e te le FIAFIA. Ia e te maua le whaanoa noa. Ia lona winga. Ia e vave o na e na e o maua o ngase ia matau whapupu ua ia solo soifua ua le a o le a mango iwi o tino ia ono o lo whaanoa noa. Tana, soli, me ke aka mea ngai le ngai lo le whaikau kuspa ia. E le se sengo. Le se sengo o o whawhianga o whango wai le mo maungi o iwi. Reku mau ki koe aho. Ngā tai nei taimi wala ngai malo si o pona iwi ai whai Ia ia. mai kuku a samtu. E whai ia i ua ngā mangol kama ua les. O sani, mai e me ke kalo kalo. Mai, lewa ka pesile mai tanga. Ia, aru ka pesile mongori umarka. Ia, mo le atua ila lo whaanga i au tanga uma, mai se seu whanau mai tanga lo mafuta mai New Zealand. Ia, soifua matapula whiangai. Ia, meis fo ila tau uma lisha pele nā tete. Fitu alo whatele atu mo o tau. Meis fo ila unso ia sawa inaya puni puau. Ia, ma le siona to lua ia tuyoti ma lo savalinga ia whapea foi ia to ale pai a voa. Whatoanga a voa lo whatele atu mo o tau malava a inga ma wo New Zealand. Ia, whapea foi tu a fio nela langi o lo mafuta mai. Pese lea mo o tau, ia foi mai. Uma whaiwina foi tatu maftanga, alo whatua i foi se matwhalitua, malolo man malo ia mawasi aso whaumui, me se foi tamaita ia juri maua, ia manuia foi ngā luenga whianga ia inei a fiafi. Lato uma foi o lo whai ngā luenga mo wa foi manuia lau telo le ATUNU'U, lo whatele atu mo o tau.
Ia malo mafuta mai Samoa na ua tolu minute ona tale o le itu laiva. Ia taluai tatou fia mafuta pea ia ai pangafo ilea. Ia ua tafo ili si ui o le tatou whaamoemoe. Ia Samoa e lo atunu pele loto ma le nganga. Ia awhai fo i na sala le ngangana. Ia fionga tapa au whaasina e mei se fo i lo tangata. Sala ia i vala e pei o la le atala. Whaamoemoe lau tō whaatamali i. E o la ile au nanga nei. E le langona tatou toi mafuta i le avai ato pe apura alofa le atua i moli ia ilo soifua ma se mātou wola. Manuia le whianga iai o ATUNU'U taitasi o nei kilope o lo mafuta mai ma whi au mga nuenga o nei vai aso. Mai se lava fo i sini Australia. Ia mai se fo i tawhai o Australia o lo mafuta mai iai le malo le ATUNU'U. Manuia le whianga i mga nuenga o nei vai aso. Ia ngalilei fo i le atua ma ia martia o toi o na awa ngalilei. Tatou toi maua se vai aso fau. I se matato maftanga i asa pe ona masani ai. Ia ai ano mai ai tatou tawalunga pe ona masani ai. Ia tatou te FIAFIA whaatasi ai. Ia matato siva whaatasi ai pe ona masani ai. Whai ungo tatou POLOKALAME. Lo fatu ye o lo mai pe mai o tino. Ne ngalo lava o tau talo ma wha moe moe. Fatu POLOKALAME mo te Samoa VIVIIGA le atua mo o tau uma. Mai se fo i le talainga ia muntalo mafuta mai Samoa. Ia wale mawal tatou sota inga o na ua tua ili TAIMI e lof tele atu POLOKALAME mo o tau uma. Mai se fo i le sunga i le fionga i loia ia sunga i ale onta sua tele ma le falitua ia su a Vivian. No whaalo no whaatu POLOKALAME mo o tau. Mo tunga afa whaale nganga. Na ua fionga le ana tu fia pasta manuia Samuelu ma le falitua ma le no whaalo. No whaatu POLOKALAME mo o tau uma lava. Me se fo i o pa anga POLOKALAME. O lo mafuta mai nei tu la. Lo fatele atu POLOKALAME mo o tau uma lava. Manuia whaasausau nei po. Manuia vaiaso tatou toi wheloa i le vaiaso. Pe apure alo fale atu e mori e lo soifua ma mātou wola. Whaasoifua ia. Ilinga noa li tia sa vainaya.
Samoa ia o le fai unga